Kai. Na. Bɛ ti tila bini shikuru chɛ ka ti zani mam ŋɔ bɛ ti tila bini shikuru yaa ka di biigi n zuɣu hali a bi nya waligu ni tima shɛm n bi baŋ n bi baŋ waya shɛli masa ni ti ti maa a bi nya N kaw kaw n kaw kaw n bala la kaw n kaw kaw ka PTO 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 the full meaning is people Tamale October people Tamale October ka PWD maa Dani PWD people workers development la so din pun nyɛ shɛm bala maa kaw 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 din paya maa people Tamale October October Let me tell you, when we were in Uganda, they know me superior man because I'm intelligent, incumbent, luxury, united of Emiria. So people know me. The gumption is there. Yes. When I perambulate to make things nyama nyamalization, you, you, you will interest them and they make everything you can keep. You might miss it. Eh. I see. So after this one, I finish it. So you can Read or hard. eh, Oh, let me see one page and then. ka che story shɛli ka bi masa note shɛli ka bi che ka ti ti sabi. Ah, okay. Okay, this is Tibon bon Tibo Tibo ta sa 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 guruma ye ye ta ye ye boko juma se. This shows that woman have won come and e be phone the tuni mal nan banji. Di nin kal yabgo nabka developmental bien. Di yila ka ka sabti ya. La Eh ya ba nguna. So din tukula lu yin kam na. To. Na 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 ga. To. Eh I'm a superior man. To. Yes, they call me incumbent. To. Eh. Don an gumi Am kar shuma una. Kaman yongo ka mi malama. La. Ama Uganda oi. La. Na be Don una. ya gba yin nan nan biya. Sa kurma su kurma yen yen wo. N ko ko n bɔŋɔ ka ti yɛn niŋ kaw kaw. Babu ka di su zuŋɔ n nyɛ o zaa. Oi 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 oi. Now sa. Oi. Bo wuntan zan ni baraka ta zan. Ka lori loma ka number plate n pa nyɔɣu zuɣu. Single 3 17 19. Naawuni yuma maa single 3 17 19. To ka n dan sabili zuɣu maa single 3 17 19. Zuŋɔ ŋɔ yiri niri la nyɛ number naɣila a lihila di zuɣu a vihi n nyɛ din ŋmɛ biɛri ku nyɛ ma din lihi ka di ni ŋmɛ n daari ziki zaa di zaŋ ni ŋmana chɛ ka n chaŋ ti a mi ŋɔ ka yɛn nyɛ chɛ ka n nyɛ n kpɛm ŋɔ nyɛ nya ka o lihi number ŋɔ zuɣu single 3 17 19 single 3 17 19 single 3 17 19 ye single 3 17 19 na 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 lima biwla na biwla biwla ne ku yira de ni shina eh ma la dam ma no ne pun kam na so ba kam ya na yi eh kan ka to la ba na ngwe ka biya ko so insha Allah eh ba ba ana fi nsa zahla zahla karbin ma nyaqsa zahla ma da sabuwa ma pam ka de yin kana ka ti n zu duniya nyaga yin ne bomba eh bombala ka tin to tun karba to ai wai aban ba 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 to eh ma ku san so in ba biya kalma na ka an man kare eh ai yawa de tamuna tamuna yan baya ma de ke tamuna an nan wonde to ina kul bahla de eh eh mo bana to am mhm bana to biya da ka ne ka bo da ma dun ma eh ran kan kunna ka go biyar ma na wa eh gashin ka zo de dun be nyeme an ba ma ce to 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 ka ti de ti bonya to ba kalen yele ti bi bohimi niŋda bee ti bi chaŋ bi jin niŋda bihi yɛti kpamba maa niŋ ka ti bola yirigi bidibiga ka o yisi n che bihisi n che alikaya n che gbanŋmɛriba ka kaa ti doli ni o doli din nyɛ soli ka ti deei ka yaa baŋ din tahili n ba n nyɛ ŋɔ ka nyɛ ŋɔ n ti tuya na puŋla n zaŋ ti nyɛ bo o ka di yɛn nya o ka di yɛn nya ka yaa ku chɛ n nyɛ ŋɔ la nyɛ ŋɔ n ka ti tu laɣafula ni puŋpuŋ maa n zaɣasiya ni bo n yiri o ka o kom gbihi kom guo ka di saɣam suhi sala kpɛŋ la n daan bɛ wum ka n yɛri maa kali wa a bi nyɛ din chaŋ ti kpuɣiti yaa n kpuɣiti nashaara bini la sabbu sabbu la din doya maa n yini yaa ni di niŋ yuŋ simsim puuni n bala ka niŋ simsim ŋɔ sa niŋ n tu kurugu kurugu bini kisa asa zaham tu n yini maa ni napɔŋ sa chɛni kurugu bini maa zahimbu ka bi zaŋ nambɔŋɔ maa n zaŋ ŋmɛ a nyɔɣu ni pala n nyɛli n zaŋ nambɔŋɔ n zaŋ ŋmɛ a nyɔɣu ni kurugu bini mi kisa bɛ maa kurugu bini ŋɔ niŋ din ŋmani di sa yɛn sɔŋ ya tingbani ni ka nambɔŋɔ ka ti ŋmɛ a nyɔɣu ni kui ka yɛli ni ariziki ŋɔ ka di ʒina ni ti ta naa mi na bɛ a zimsim ni amaa n di ka la n yɛrila di yi niŋ nashaara bini ti a yɛli ni to chima ka ti talinda bi shɛba yɛli ni loto bɛ loto Naawuni duyi so amin oi di ninni ka a yɛli maa zahindi maa n sa zahimmi ka di nyɛla n chanila to chima ka kpe loori ai loori ŋɔ tin chana napɔŋ la bala tin kpe loori ŋɔ chana ka loori ŋɔ ti luhi ti ka lamba pileeti kurugu di ku yiɣina n ti pa nyuɣu ŋɔ zuɣu pai ka n kpuɣili di ku kpuɣili ŋɔ n lihi namba maa n vaŋ n neegi girigirigirigiri a ninsa pali namba maa n sa ninsa pali dama bi nyɛla na an ʒini ka la na an nyahigi di an di faɣari an pihi buni di mi yɛn nyɛla zimsim puuni ka di yɛn yina ti tu a ŋɔ ka a di ka ʒini ka la chaŋ n yaa bɔhi lala bini ŋɔ n kuli yaa nyɛli namba shɛli din yɛri ŋɔ maa dini n bala ti ni sa nyɛ shɛli ti doo shee ŋɔ maa pa dina kali n ti tuya chaŋ ya muli ka o ti nyɛ bo n zaŋ ti to ka bo niŋ ka nangban di wa ni an nyɛ shɛli ŋɔ maa a yi kuli baŋ maa yɛn niŋ shɛm laa di a nyɛ shɛli maa a mili ŋɔ maa chɛm tiŋ mali ka mi to chima shɛba yɛn ni loto yo chɛm tiŋ mali yin dee tan to chima daa naan di ŋɔ ka yi zimsigu ni ka a nangbani ŋɔ ka di pum n nyɛri ka a ti to nangbani ŋɔ a yi zaɣi ni yaa yɛli ya ti bi bɔhimi niŋda ka di yɛli zuɣu a mi a tuma maa. A ku chaŋ nyɛ nyamdi bin piɛla piɛla dibata laasabu. To. Zaŋ doli so chibiga ka di doli so chibiga maa ti kpɛra. Ni soli ka di daa chaŋ di maa doli soli na ti kpɛra. A wumya? To, to. N ku beni m-bala. Zuɣu di a mali bɔhigu a ni bɔhi. A mi yi yahi ka bɔhigu ka ti ku. M ba baɣa yɛlimaŋli pumpɔŋɔ loto nɔmba m-bala maa. Nambanima maa mi di malila dabisa dabisa ŋmɛra. To m bi baŋ a mi dabisa dini ka n yɛn piigi asibiri din beni ka dabisa maa zaa dabisa maa zaa mali loto nim ŋmara. To m bi baŋ a mi dabisi dini. Bɔhigu bɔhiya di yaa ni sibiri bee di niŋ lariba ka di yɛn kana zumba dini kali m ma. Ka bo tugum ka bo nya ka bo niŋ n ti bo n ti bo n ti bo n yi ka di yina n chihiya ka lahi ti yaa ku zaŋ laa ti o o ni chaŋ ka la o bo bin piɛla la ka chaŋ ti gbaai laa dabisi ŋɔ n chihi dafuli maa barabara ni bɛ ti dafuli maa n yɛn nyɛli. Ka yi zaŋ kpe ŋɔ bahi ka yɛn doli ŋɔ ti ni yɛli shɛli maa n-nyɛ li. N ti tuya n-zaŋ sheeya n-niŋ wula salo din di bala ka di ti niŋbu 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 n-zaŋ ti tuya. A nyɛ ti chaŋ ti gbaai asibiri bin piɛla suhibu suhiya ka kpɛri puni asibiri asibiri maa naan laya ka ti ŋmani paɣa ka a yɛn zali dundɔŋ yɛn ŋmɛ ka a yubu niŋ bin go n yɛli ŋɔ ŋɔ la ka di zama ti doya dira to amaa a yi niŋ dafili kam ka di ka gbaai asibiri asibiri maa ni fahi asibiri dali a niŋ asibiri ka nuna nyin maa gulila asibiri din lahi yina ni maa nuna Ba baɣa naa ni sabila Amiin. n paɣaya N puhiya, n puhiya. O din ŋuna. Ni ku gbaai dabisili ŋɔ maa di naa Di ka taali, di ka taali. Oi, a wum Naawuni yihi mɔri ni. Baŋdiba na beni. Naawuni yihi mɔri ni. Baŋdiba na beni. Naawuni yihi mɔri ni. Oi. Ŋun lee chana ka diri o maŋ ŋɔ? Ŋun lee chana ka maani laasabu ŋɔ? Ŋun lee chana ka diri o maŋ ŋɔ? Ŋun lee doya ka zahindi salima ŋɔ? Ŋun bala. Hey, sorry. Hey, nyini, come. Hey, sorry. A boli ma. Ai. Nyini boli ma. Ai, bi so n boli a ka guui kpaŋ o tiri. So, o daan tuuri wa ni. Ah, ka o diri o yiŋa. Shege yo, a yɛn no kpaŋ ŋɔ. Mr. Nkawkaw. Oh, ah. Nkawkaw, Nkawkaw n bala. La? Nkawkaw. Nkawkaw. Eh. Hey, sorry. Kam na. Nyini boli la yuli maa. A ku ka ni taha lu sani maa. Nyini. Sana sani ka ni ka boli maa. Nyini. Sani maa. Ni taha wa a bi zani n taha n taha wa sani maa. Man gba ni neela n jaba. Ai. Wui, nyini. Man ka yɛra. Ai. Da to a baŋ ni she to kpaŋ na kpaŋ ku ka yi bi taha wa kpe ni bɔri. Ai. Man. Sani maa. Man gba ni neela Nyini. n jaba. N daam. Ka yi ka yɛri maa kam na. Ai nyini. Naawuni zuɣu a ku ni taha lu sani maa. Ai, taha lu ya. Yɛri Harunda. Daam tuura. Sani maa. Bariya ka yaɣa. Daam tuura. Na taha lu ka baŋ. Ye yɛn ni nim ye nim bi tiɣila ninkura. Gbarim ka n boli bini ka zaŋ Ŋun lee chana ka diri o maŋ ŋɔ? Ŋun lee chana ka maani laasabu ŋɔ? 17, 19, single 3, 17, 19. Single 3 17 19. Single 3 17 19. Single 3 17 19. To, kpɛm ŋɔ ni yɛli ma ni nɔmba maa, di kala din yɛn piligi di yɛn ŋmɛm ŋɔ maa. N yɛn niŋ shɛm pumpɔŋ chɛ ka n kpuɣi napɔŋ n-lan chaŋ Shehu yiŋa nti nya n Shehu ŋɔ nyɛ nyam. N ku bɔri ni n ku n gbaai li chibi ka naan baŋ ni yɛn niŋ shɛm. Hali di bi shɛri man chaŋ pasita gba sani Naawuni zuɣu domin nɔmba maa n bi bɔri ni yɛn dili ka dili biɛla. Bindee zaa yi ʒiya ni di ŋme Naawuni zuɣu kam ni kam ka yɛn niŋ man niŋ n ŋmaai chɛ ka n chaŋ Shehu yiŋ ŋɔ Shehu yiŋ ŋɔ mini chandi ka n gbara Naawuni ku nyɛla bimbarigu. N ba afa, Naawuni di n suhu Naawuni zuɣu. Yɛtɔɣa muɣisi ma pam yuŋ maa n-sa bi gbihi. Wula? To, ka n yɛli yɛn kana ti piili m mali a shaawara domin n ni nya a fanim ŋɔ maa, a pa shɛli a ni tooi n guhi ma ni yɛn niŋ shɛm. N sa zahim la zahimli ka ti n kpe loori chani Tochima. Ti chanila Tochima ŋɔ ti bi paai Tochima zaaha ka loori ŋɔ birigi n-kpe mɔɣu. O ni ku zaŋ o chaŋ ti o ni ku zaŋ ti chaŋ ti jɛli tia kpum ka niriba maa lɛbi o din lu ŋɔ maa ni daŋ diɣi diɣi maa ni lurina zahali ŋɔ ni pap tiŋa pirigili ni lu ka n bɔɣu ŋɔ ku jɛndila n bɔɣu zuɣu ka va ni yiɣisi. Ma a ni lu maa nudirigu zuɣu ka a lu? Nudirigu nudirigu Naawuni zuɣu ni ku va yiɣisi zahali maa puuni ka nuu maa di lirigi ŋɔ ka n yirigi ŋɔ. Naawuni zuɣu maa zuɣu dabiɛm sa gbahi ma pam ka n yɛn pii na ti mali a shaawara nyɛ nya wula ka ti yɛn niŋ. Lala? A yi lihi ka ti nya Naawuni zuɣu a yi lihi ka di nyɛ din tooi niŋ ka di nyɛla aliheri bee di mi nyɛla zuɣu biɛɣu n yɛn sarati yɛn Ka di daŋ ka lɛbigi. n lee suhu taɣi zuɣu guli maa guli ŋɔ. To. Naawuni zuɣu dabiɛm ŋuna sa gbahi ma. Saba kuriga ata zaŋ chaŋ kuriga anahi. A sa lu maa yaa a nimbili sa bi pa loori maa namba. Laabita yɛlimaŋli loori maa Din sa niŋ ka di chana nti lu ka n lɛbigi dɔni ŋɔ ninsa kpala di lamba maa, di lamba tooni maa ka bɛ naan yi sabili tɔ ti ni ku nyɛ n daa tabisi shikuru biya biya maa bɛ sabili mi 3 ka niŋ 1 7 ka lahi niŋ 1 ni 9. 3 1 7 1 9 3 1 7 1 9 namba dibanu m-bala. Namba gaŋ gaŋ dibanu n bala. To amaa yi ma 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 de a mi ŋmaali to baba. To a mi yɛn piɛmili shɛm. To labi ta yɛmaŋli n piini mali n kpɛrila n shaawara. To di nyɛ loto ŋɔ a yɛmaŋ n yuuri ni biɛla. Ma mili ka niri yɛn puli yɛn nyɛla single 3 17 19. Zaa n bala. A zahimli maa zahim viɛlli paa n bala. What? Zuɣu suŋ zahinli m-bala, amaa n yɛn yɛlimi ka di nyɛ zuɣu biɛɣu zahinli. A bi nya a yɛli ni ka di yɛ a suhu saɣim. Din yɛn wuhi a li maa, din yɛn wuhi a li maa ka di chɛ ka dabiɛm gbaag a. Dabiɛm ni gbaag a maa, a bi nya din chɛ ka a nya loori maa namba. To di yi nyɛ zahim yoli, a naan ku nya loori maa namba. Di ku yɛn niŋ a la fuufuufuu lala ka di ti lɛbi yɛtɔɣa. To din chɛ ka dabiɛm gbaai ma maa, ti daa chanila Mankango ka lala noo n-daa ku bala o, n-daa zahimla zahindi n-yi biɛɣu ka zahindi ŋɔ ni ka loori luhi ti, ka ti shiri chɛ a ti bi paai Mankango zaa ka loori shiri luhi ti, ka Naawuni daa chɛ ka man yi. To di dabiɛm gbaai ma, to ashee ŋɔ maa ŋuna aliheri. A ni daa zahim li ka di neei biɛɣu di chaŋ ti du loori maa zaa bala, a daa bi kana. Allahu akbar. A daa bi kana. Lala ŋuna, lala ŋuna. Saɣim kana. Asibiri dali yaa asibiri dali a baŋdi asibiri dali maa gbunni namba shɛli bin ŋmaari asibiri la National din yirina asibiri la National to din ka a yɛn ŋmaai ya din ka a yɛn ŋmaai asibiri maa dali ka di yɛn di yɛn yi dabisili kam na di ti din tɛhi ni di yina dabisi shɛli asibiri ka di yɛn yi asibiri asibiri dali a tilim. N ŋmaali dabisili kam. Lotonim maa yaɣiya. A liɣiri maa ni kpalim kom ni. Yaɣiya. A liɣiri maa ni kpalim kom ni. Amaa sibiri maa ŋuna, a kuli diɛm biɛlifu ŋ-ŋɔ. Ai, di zaa yɛn lumina, shɛli bi yɛn nyahiga. Dinzuɣu kam, ya kam ka a yɛn niŋ n-ŋma lala loto maa, nyin ŋmama. A lɛbila liɣiri lan maa. A lɛbila liɣiri lan maa. Ŋɔ n-ba fa m-paɣiya, Naawuni sabilaara. Di ŋɔ ni kuli. Ni kuli, Naawuni sabilaara. Wai m-ba fa, wai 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 wai. A tima suhupiɛlli lan. Amaa asibiri dali o. Asibiri dali. To, haba haba. Wai, gba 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 da fa ŋɔ ka. Ti dolisim la ni n pooya ka o bia a bi kari shuu bia. O ku yi asiba zuɣu na bi labina. O chana cha. N ni niŋla bindirigu sani gba. Asiba na. N mɔri bi mɔri di daŋ bi maa zaa. Ti dolisi ma ni n nyɛ yi daalaafee. Bo bo bo. Viɛli zaa. Kuya. Oi. Amarhaba. Aya na ce ga dim yɛla. Ka yaa chaŋ lala. Ai na kpɛla ala san karigi yiŋɔ. Amaa ku niŋ naŋgban suuli zali asiba la zaa. Ai. Ka di tim maa diɣilim Saha bɛni mi diri bindirigu. Ka n chaŋ ti mali sani. To to to. N mali sali. Aw karshiu. Eh, na kuya daba ai na ti gbihiya na zantaan ni bi wo. Ma lafiya. Ma lafiya. Woi kom ma kpɛya. Woi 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 woi. Ma ni chaŋ zantaan ni zuŋɔ yuma anu A ku kpɛ ŋarim maa n tɛhi bi zaŋ chaŋ kaman kpɛna wa ka a na bi yi kom maa ni. Kom maa ni ku kpɛ. Woi ka a ʒiya ka a shee zaa ti mii. Alaafee o. Ɛ ayi n ku dɔsira ni ti puha. To miri pun bɔri a mi ka a ti kana shɛm ŋɔ maa, Naawuni zuɣu n yɛri ku nya man dee hana yiŋa. N yɛn kam na yiŋa ka ti di nya ŋɔ maa, ɛ alaafee ka m mi bɔri a maa. To yɛtɔɣ shɛli ka a ti zani ma ka kahi vi n-yɛn di ma, ka lala vi ŋɔ maa yi bi yihi li Naawuni zuɣu m bi mi ni gbaari shɛm. Ya ŋɔ zaa vuli nyin mi ku ka nintiɣi kaman a nyɛla ŋun so ŋun ni tooi sɔŋ ma. Naawuni zuɣu 1 million bukaata n-gbaai ma. Million, million gaŋ. Naawuni zuɣu. Kula million? Eh, Naawuni zuɣu. Kuya baani, ni yi nya li, eh, yi nya million maa, Naawuni ni o nam zuɣu, asibiri dali, hali a bɔrila million dibanu, Naawuni zuɣu yɛn kalimi ti a. A bi mi ka n yɛtɔɣa ka sheegi. Asibiri dali n yɛn deei la laɣ piɛli ka laɣ maŋa n yɛn kpɛma Naawuni zuɣu. To di zuɣu n naan yu pam ka a di ti ma 1 million ma zuŋɔ ata ni. Bee ka lala? To ti ku kpuɣim li zaŋ chaŋ zuŋɔ dali zaa Naawuni zuɣu n yɛn kali la kaman million dibanu n-ti a n-niŋ a nyɔri. Di saha daba ala m-be sunsuuni maa, Ma bakɔi a talaata, alaaba, alaamishi, alizumma, asibiri. Asibiri ka liɣiri ŋɔ yɛn kpe nuu ni. Naawuni zuɣu kuya niŋ maa niya. Abubakar Shiu. Naam. Kwa zuŋɔ biɛhigu maa ni mi miri shɛli ŋɔ maa ya maŋ ku ŋma ʒiri Naawuni zuɣu hali jɛnjɛni Naawuni zuɣu n ka ka ʒiya ŋɔ. Kuya. Naawuni zuɣu ka yɛra maa Niŋ maa jɛnjɛni niya niŋ maa Naawuni zuɣu niya. ka. A bi wum ni yɛri maa hali di yi niŋmi gba ka to kuligi maa ni liɣiri maa bɛ yi maani sɔŋ di na biɛni gba nyin zaŋ ti ma Naawuni zuɣu. A yɛn ni yɛri maa yaa. Timmi di ni ti ma Naawuni zuɣu ka Ni yɛri maa yaa. A ku tooi bɔri binshɛɣu sani ka m bi ti a. Zuɣu din ti ni ti ku ya ni di kani ŋɔ maa, di tooi lahi ti yɛda. Ihi, tim yɛda. Naawuni zuɣu di kani, ka o je jɛn Naawuni zuɣu. Kuya, ni yɛri maa yaa, di pala a saha ka n niŋda. M mi ni yɛri ma, m bi yɛn yaa malila liɣiri ka di doya. A baŋ ya boo? Hali di yi ku niŋ ma shɛba tooi tɔhiri liɣiri m-mali tira kaman susu ni a deei sɔŋ ba bee kaman fɔŋ ŋɔ ni to ni yi zani ka bɛ tɔhi la. Di liɣiri yi na beni, nyin timmi zaŋ ti ma. Man mi ni din kpɛma, liɣiri ni kpɛma. A ba kuya. Naawuni zuɣu to ka ʒiri ka yɛn ŋma. Ka ʒiri ka yɛn ŋma. Naawuni zuɣu man gba nimmɔhi zaa ka yɛra ŋɔ. Naawuni zuɣu ka yɛra ŋɔ. Tim Naawuni yɛda a bi kari shiru. Naawuni zuɣu. Kuya Ni bɛ Naawuni nan zuɣu a ta. mɔŋ ma. Naawuni zuɣu a mɔŋ ma mi di paai di kanni. Kuya Naawuni zuɣu chɛ ka a nini tiɣi ma. M bɛn faa, m mi faa ka ti ni ku nya bihi yiɣisina. A mi wum ni. N fa so. Na bi niŋ, na bi niŋ. Na bi niŋ. Di zuɣu malila tamaha kaman di kana kaman a mi doole nyɛla asibiri da liɣiri yɛn kpɛma. Laɣim maŋa naawuni zuɣu din gari miliyon kɔbiga. A kɔhi binshɛɣu ti so. Daba anu ti ʒiya ŋɔ daba anu ka n yɛn nyɛ liɣiri paai miliyon kɔbiga a ka su. Bia. Ka banka ka kabi. N ka banku la wula. Ee to ka wula ka yɛn yɛli. Naawuni zuɣu a mali yɛtɔɣa jɔya ba yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa pam. Ai wula a yi ka liɣiri n ka zaambala maa wula ka a wum a niŋ ka A nyɛ o. Ta a tayiɣi nyɛ ma. N pun yina bi yɛli. N ŋmani tayiɣa. Ai a chaŋ maa ni. A ka su. A mali ti pɔmpi ŋɔ liɣiri n tira ti. Ma ka ni chɛba. Naawuni zuɣu n yɛla. Ma ka ni chɛba. Naawuni zuɣu n yɛla ka lahi yɛra pahi. N yiŋ ŋɔ. To a bɔra nyin dilan kana yili ŋɔ cham yi maa. A cham. Ma ka ni chɛba. Ma su a gba Naawuni zuɣu n Ma ka ni chɛba. Naawuni zuɣu n yɛla. Ai man yin ka pa. Ni ma fi yɛla o. Yan yin ka pa ma min jɛlɛ zuɣu jɛlɛ biɛɣu cham yi maa. Naawuni zuɣu dilan kana yili ŋɔ. A pa ka ta ka dira to nyin dilan kana yili. Ɛɛ ma ni kana ka ku tuli nyɛma. A pa pirim den chɛŋ n kuuri gbunni ba. A bɔra a bɔ ni kpahi ma kɔhi. N bi gbahi. N bi gbahi. Tom ko to ni A cham maa ni miliyon nyɛ din ka ka kɔŋ. Ee to n yɛli n ku taa miliyon bɔ n ku taa. A cham maa A cham. ka ka difu miliyon ni nyaŋ sɔŋ daan tuuri ga. A lan kana yili ŋɔ naawuni zuɣu ni ku ha ka baŋ ni a chani n diri niriba sari chana. Chama n ku Le doya ka zahindi zama ŋɔ. Le doya ka zahindi zama ŋɔ. Le doya ka zahindi zama ŋɔ. 7, 3, 17, 19. Shetu. Shetu. Yemna. Shetu. Alaafee ka bɔ. Jamaale dim suɣuli jaandi. Takahi nyɛ dim. Vi kara. Wula vi. Nyɛ dim. Ka n yɛn yɛli ni a di suɣulo n yihi ma lahi vi maa ni. Kamani ni bɛni ka vi lan dira. O ma di zuɣu kam bɔla a ni mali a shaaro maa. Man ku tooi bɛni ka vi shɛli diya. Miliyon kam bɔra. Miliyon. Dim suɣulo. Kam ni kam ka a yɛn niŋ n paŋ mali ka n yi lahi vi maa ni n yɛn niŋ miliyon kam ku bɔra. Oi. Maa mini a ni buɣisi laɣ shɛli maa n ku tooi nyɛli ni ʒiya ŋɔ. Shetu, Shetu, jaandi ni yɛri ŋɔ maa ku niŋ ma anzalisi ni ŋun suhukpeeni. A nya a be salaamu binkɔbiri maa gbahimba kɔhi Naawuni zuɣu niŋmi suɣulo zuŋ a talaata a sibiri dali ka n niŋ a nyɔri di zuɣu. Naawuni zuɣu ka n daa taai Binkɔbiri din miliyon yɛltɔɣa dibanu. ka a yɛli maa man ku tooi gbahi ba kɔhi a mi ka binkɔbiri shɛli a ni yɛli maa amaa na n yɛli zaŋ ti ma n ku tooi gbahi ba kɔhi. Ban ni na bela duu maa ni neen bihi ni yina ti yɛla ti dari naami dari lan kani ka a ti yɛli ma 1 million yɛltɔɣa a yi ti yɛn niŋ gbahi n beli fali binkɔbiri kɔhi maa mi ni bihi fali n bala ka bi zaŋ ti ma maa. Maa mi ni fali ma zaŋ chaŋ ai a sibiri mi lan waɣimi yi ku bo liɣiri maa ka ti di bɔrila nyiɣiba ka ti dan n zali di zaa. Binkɔbiri maa ŋuna Jaandi, n ku tooi jaandi. gbahi ba. Eh? N ku tooi gbahi ba kɔhi. O a ku tooi gbahi ba bɛ o ka ni tooi lee diri saɣim yili ŋɔ bɛ o. Eh? A ku tooi gbahi binkɔbiri maa ka ti kɔhi n yili a vi maa amaa ka ni ŋmaari saɣim niŋdi a noli ni bee ka laa. Ma saɣim maa mina zaa n dirili n ko n be yili ŋɔ. Oh. A pa bin kaɣilim bee ka laa yaa bin kaɣilim a mini a biɛli maa zaa naɣ zuɣu nyiriga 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 ka wuhima laa miliyon ku nyɛ din ka yɛla ti ma miliyon ka a yɛn wuhima ni a ka Ai, yo. din ŋɔ ŋuna di pa shɛli di yi di pa shɛli a naan mali li mi. Miliyon yi ku pa shɛli a naan mali li mi. Ai, N bɔla ma mi yaa na ka a yɛn a ti gahima. gahima nuu gba. Yɛma Ma ku Shetu, tooi gahima. n jɛviri yili ŋɔ ma ni nyɛ yili. A ba, a kubu daa bi pahiri ni ka m yɛli. A, to din ka bi yɛri maa, Naawuni malimi garigaani, tiŋ ka garigaani doli. Garigaani ʒɛnabila, Naawuni zuɣu ni daa gbubi o. N gbuni daa litimi. N daa ka ŋɔ, n daa bi bahi yoli ka ni bahi yoli shɛm ŋɔ maa. Ka nyɛ ŋɔ ni ku kpaɣi na, n bi nya suhudoo hali bɛ yindi saha shɛli kam. Lala n ku bala ka n chihi yo bala yindi maa ka n ku mali ka n chihi nyini nyun naa maa to di zuɣu yaa di ka yɛltɔɣa shɛli miliɔŋ yi nyaŋa yaa ka a kahi nɛma n yi yili ŋɔ ni naa maa. A nyɛ ma ni yɛra maa nyin bi ŋmaa ŋun ku kuli yurisim n di a nyingoli ni kaman baŋa o ma nyɛ sonya ka sonya nyɛ ma nira man mi gba bi bahila yoli ŋɔ ka a ti kpi a nyini n chihi a bin ŋmaa ka a ti bo ma ka man lihi a nambɔɣu zuɣu n dola n kuna Ŋuni n nyɛ nambɔɣu nira? Mani? Naanzuɣu nambɔɣu nira n nyɛ a. Bɔma bɔhi n ti ʒi shee bɔhi n ti ʒi shee. Man je tɔ a bɔbi ma. Ai bɔ n bala. A bɔbi ma. Bɔhi n ti ʒi shee ka bi yɛra. Yaa bɔbi ma. Ti ʒi shee zaaha bi mi ma mi bumbo. Chama Jack Toronto ti ʒi shee cham ni ti bɔhi. Ŋuni n nyɛ do chɔŋ n bɔba yaa ka kahi nɛma yi n bila n bɔri a yili ŋɔ o. Man ku tooi kahi nɛma n chaŋ ya man bi chani shɛli. Nyini n mi yili ŋɔ. Ka kahi difu nɛma ni yɛri maa kpɛm ti kahi nɛma o. Man bi chani shɛli. N bi chani shɛli. Nyini n mi yili maa. To ʒiya ka. Nɛma to kpɛma. Naawuni zuɣu kahi nɛma n ʒina zuŋɔ hali kawan shɛli a ni lu ŋɔ maa Naawuni zuɣu mani a mi n yɛn kɔhili. Ashe tulia. Kabla. Jilma, jilma. Yomi, a yɛltɔɣa maa ni lahi bi wum paaki n chaŋ ha tiri dalili n-lee tahi ka a booni o ni Abukar Suu bee o ma o yuli bala Abukar Suu ka o ti kara bahi na. Biɛɣu ŋɔ ni ku neegi asibaasi. Tɔ! Man bela duu ka o ti ku kuhiri gooni ka man yina. Man minila yɛtɔɣ shɛli dabam zuɣu ka o ku kuhiri booni ma maa. N yimina ti ʒini ka o pili yɛtɔɣa maa ni o bɔrila miliɔn zaɣ yini. Ni o bɔrila miliɔn? Miliɔn zaɣ yini n sani. Ni kam ka n yɛn niŋ nyɛli la miliɔŋ maa zaŋ ti o, man niŋ ma. Ka yi yɛlimaŋli n ka lala liɣiri n sani. Ban lee ŋun maŋmaŋ nyɛ ti niŋdi a laalaa shɛli maa, ka o ma ni tɔ ni lala miliɔŋ maa n yi nya li ti o zuŋɔ atalaata ŋɔ zaŋ chaŋ asibiri dali, hali miliɔŋ pia ka n yi bɔra n ti ma. Ka n yɛl o yɛlimaŋli, laɣiri ku ka n sani, ka o yi ni miliɔn pia maa n-kɔhi lala miliɔn gaŋ maa, o mi bi nya li zuŋɔ atalaata ŋɔ maa, lala o bukaata maa zaa ni saɣi. Ka n yɛli kam ka o yi ni n yɔhindi mi, hal ti yɛn niŋ doli ni daa kan ka chɛ n kɔbiri shɛli ka bɛ zaŋ ti ma ni n lihi maa, ka o va ba kɔhi. Man nini la saha ka kpe nti be duu ka o kpe n-liri ma na nti bu ma hal ti kari ma n kuli mi nya ni bi nya lala liɣiri maa tibu maa. Eh, a yi yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, di nini ni ka a tɔɣisi maa bee? N jɛbi ni n ti bol o na ka o di ti miligi. Eh? Ni ku yɛli shɛm maa, di A yɛli ka o lee yɛli ni kam ka a yɛn niŋ, nyin niŋ ma bee o ni bari biŋkɔbiri maa kɔhi, o ni kuli yaɣisi na biŋkɔbiri maa la ka o shɛli. Ka o ni kuli baŋ ni kadama o bɔri liɣiri ka yɛn ni kam a niŋ maa, o lee yɛn daa chaŋ ti chɛla gbali na ti wuɣi bee ŋuna a bi kari so gbala la ka o wuɣi kari o yiŋa. Ka ti yɛn ni nyin niŋmi kam m-bo liɣiri maa na, ka di pirindi zuɣu ka o bu n-kara ni a kulimi na. N-ŋɔ yaa, din dii lee ka o yɛn ni a kulimi yiŋ ŋɔ na, eh? Eh? Di viɛla, amaa ni bol, ni tim ti bol o. A viɛli bɛ ni bol o la nti bɔhi nyɛ yaa yɛlimaŋli bala bee ka yɛlimaŋli, ka m baŋ ni yɛn zaŋ a bi kari so. N wuhi o zaashee ni nyɛ shɛli. Di zuɣu a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, yɛtɔɣili maa di niŋ ma nyaɣisim pam ni a ni zaŋ kuna kpe ŋɔ maa. Domin a lihimi ka nyɛ ninvuɣ suŋ ninkur suŋ din chɛ ka a zaŋ kuna kpe maa ka chɛ n zuɣu kpɛbu duu. A waya bɛ ba? Eh, Dagbaŋ mi ya yaa. Ni ninvuɣ so ŋun yuui kpaŋkɔbiri bɔha din gari bi nɔkɔbiri piini o yɛri zaa. Di zuɣu ni di pa taali. Yɛtɔɣa bɛ ti ayo tuuli shiri kunu. Gaafara n biɛni. Eh, gariba. Eh. Antire. Na na na. Ami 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 ka na ku ʒiya ŋɔ kuli puhila sani. N yirila samani ŋɔ ni bɛ ni nyuri asaaya maa ti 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 niŋ tam li. Ka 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 bia maa lee bi paaga m bee. A o paama. Ka wula. Sanga bihi ŋun di na gbubi. Sanga sanga bihi niŋ boligu niŋ boligu. Eh? Alaafee. Boligu bi ŋmari yɛm. N-diri ya alaafee. Ee, alaafee. Ee, n ŋɔya daliri din lee chɛ ka a kari Shetu. Shetu bahi. Ai. Oi, n-diri. Daan so Shetu yɛtɔɣa ka yɛlibu. Paɣa ŋɔ m bɔri liɣiri domin ti sɔŋdila taba bee ka lahi nyɛli doo mini o paɣa. Sɔŋsim n-nyɛ li zaŋ ti ti bee ka lahi nyɛ nudirigu mini nuzaa din nandila tab ka beni. Ka m bukaata gbaag a ka n yaa paŋ ma 1 million, million zaɣ yini, ka paɣ ŋɔ yɛli ma ni o ka, ka yɛli ma mi funafuna pahi di zuɣu. Wula? Ŋ-ŋɔya, a ni yɛli ni o paŋ ma ka o yɛli ni di kam bee o, a nyami ka o ʒini ka a liɣiri. O kaanila liɣiri ka a yɛli ŋɔ. Ai, n biɛli ma ka laa ka a yɛn bɔhira. Chɛ a bɔhira la. A ni bɔhi ma shɛm. Chɛ a bɔhira la. Tula, ka laa ka bɔhiri. Laa ka bɔhira. Ai. Nyama, a ni niŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ ŋɔ maa maa. ka yi mini ku niŋ Ŋɔ maa. ka nir ti ni yɛri ka di ŋmanila o bi tirila jilima Eh, bee binshɛɣu eh, maa. eh, eh, eh. Ŋɔ maa, bia maa ni baŋ ni ninkur suŋ nyama ka zɔŋ kuna yili ŋɔ. O be yili ŋɔ. N be yili dini. O be kpe. N yuli yo kulimi o yaɣa. O yɛn kɔyi kana kana ti yili ŋɔ. O daŋ o yiŋ o yiŋ bɔ. Wumma bɛ yɛn ni bɛ. Yili ŋɔ ti daŋ yili nyɛli di bi tu ni o be kpe m-beli. Naa zuɣu bi tu ni a yihi o yili ŋɔ. Yili dini. Yili ŋɔ ti yim kpe wula. Ŋɔ yaa. M mini o shaani. Wumma m yɛliɔŋ maa yaa. Din nyɛla alaha maa a nyɛli. Yaa nyɛli. Iihi ka ti piri ni so a bɔri ni ti ni ba ŋɔ ŋɔ a ʒiya ŋɔ kuli niŋla n yihi n kuli niŋ parab ka yɛltɔɣa ŋɔ yi polo ni ti yɛn dila vi. Wula vi? Ti yɛn dila vi. N chɛ yɛltɔɣa shɛli a ni yɛri maa Naawuni zuɣu. N chɛ yɛltɔɣa maa. This is an international operational consumptional line. Oh. A bi gbaarimi. Yɛmiya kpakpuli gbaŋ yaa di bi kpari kpaa. Kpakpuli gbaŋ bi kpari kpaa, a yɛn pala a ni wurim li. Lala yɛltɔɣa ka n tɔɣisira ŋɔ maa. Man je vi, man je vi, a kuli niŋ bara eh, ka o kuli chaŋ, a yɛn bela lala. N biɛli Naawuni zuɣu chama, dama n ni ʒiya ŋɔ maa, Naawuni zuɣu o yɛn ni o ku kpaŋ a bee o m mi ni nya liɣiri maa, m mi nyɛli m bɔri ni a boogi booi pa dikpuni zuɣu, Naawuni zuɣu binshɛɣu din gbaagi a sibiri zaŋ chaŋ, n taɣi nina lihi ma. Asibiri maa mi Naawuni suhu ŋɔ yi na bɛ yi na bɛ yili ŋɔ to n bi lan niŋ a yɛda luɣili kam ka a yi lan boli Naawuni ti boli ma mi ni pun chaŋ ti O yɛli ma o yɛli ma o yɛli ma ni o yɛli ma eh n ku beni ka bɛ zaŋ kpee deli ka m mali hankali ka chaŋ saa bɛ kpee maa. N biɛli Di zuɣu yaa zaawula bɛn kuli so na. Yili dini. Bɛn kuli so na. Ya polo. A bɔra bɛn kuli so na a je bɛn kuli so na. A je a zuɣu biɛli. Di niŋla a ti kpali zaɣ sabinli. Naawuni zuɣu biɛli ŋun dee kuna to ni ku o bini. N kuni. Ni ku o bini. Ŋuni. Nyama mi ku o yaa Naawuni zuɣu so n ku tooi niŋ ma shɛli domin liɣiri binshɛɣu din gbaagi a sibiri zaŋ chaŋ Naawuni zuɣu liɣiri yɛn Pa bɛn kuri o baya. Mi yɛn mali n yili n yɛn yili Naawuni zuɣu so ŋun di kana yili ti yili maa yɛn daali mi luhi. Nab ka mɛri jiranbiisa. Ka shɛjo so ti Ka a sɔbi suwa. Ka nya. Nyɛ suwa maa a sɔbi suwa. Ka lala wula ka n bi su maŋa ka wula ko n kani kpɛ maa ka shawara kani ka di nyɛla nyin deegi o mi ʒiina. N deeg o n deeg o toli ni kɔgu ni chanje n deeg o wa n kula a yɛli yɛltɔɣa shɛli maa ku mira pa binkurugu baya pa binkurugu baya. Kaman ŋɔ maa ka boni na bɔɣili maa Naawuni zuɣu. Ee di ni bɔɣimi di bɔɣimi. Ŋɔ maa ba understand mi. Ee de Simple de daani. economical consumptional operational amenities. Ee wa mi. Bo. Wa mi. A bi mi shɛli. Ee wa mi. Naawuni zuɣu i bi mi shɛli. Ehe na a yɛn baŋdi kaman ninvuɣ suŋ n-nyɛ ma Naawuni zuɣu naɣila asibiri dali. Naawuni zuɣu n taɣi nina amaa o kuna yiŋa Naawuni zuɣu ni ku beni na nyɛ n kpuɣila paɣa Naawuni zuɣu paɣaba gba ka paɣa. Ʒiri sa o kuna naai o ni kuna suŋɔ o ni kuna biɛɣuni kuli mali wari o ni kuna a su a maŋ ka ti nya nya. Dalima ni ban daa pɔi yɛla mi a to ka a mini a tumtumdi pa ka di chɛ nim maa yi ku niŋ nimmoo bɛ daa zaŋ loori na ka a mini ba maligiri ka n yɛ yi to Naawuni zuɣu di zuɣu asiba ŋɔ gba m pun daŋmi na ka Ne ka m pun yi a mi ti di niŋ shɛm maa ti bi ʒiina a mi di niŋ shɛm maa ti bi ʒiina zuŋɔ daba ayi ti ku bela bimbila polo ŋɔ n gɔri To alaafee ka mi di bɔra Naawuni zuɣu vi n yɛn dima lala vi ŋɔ maa Naawuni zuɣu ka n bɔbili nudirigu n bɔbili nuzaa n bi mi ni gbaari shɛm di mi ku guula dabisi bihi ŋɔ takahi maa di yɛn dima mi maa n yɛli ye liɣiri ka n bɔri to di mi ni niŋ ka yi paŋdi niriba laɣi paŋda maa paɣaba laɣi paŋda maa ka di yɛn mini a sunsuuni yi ka tiri kpuɣi alikauli to ka a di zo Naawuni kam ni kam ka a yɛn niŋ to n bo soya a bɔrila laɣi paŋda maa di ka taali ka wula bɔbu ka a bɔri Jɛma n di bɔrila kaman miliɔn miliɔn zaɣ yini yi di nyɛli ma zuŋɔ alaaba Naawuni ni o nam ni ko puuni Naawuni ni o nam ni ko puuni asibiri dali ka n di niŋli yɔri ka n di ku niŋli miliɔn pia domin liɣi shɛli n yɛn kpɛma di mi ʒɛmi ni asibiri dali ala kpuɣili yaɣa domin ti sani ŋɔ a ti ti 1 million zaŋ chaŋ bakɔi di nyɛla 200 ala ka ti booni kpalim tuhili ka ti pandi di zuɣu ayo ka yi ti kpuɣili hali miliɔn pia ŋɔ ayo a tooi zaŋ bakɔi na a nyɛ miliɔn ni yɛri ŋɔ maa liɣi kara yɛn kpɛ a yɛltɔɣa maa ni shɛm maa di ku tooi niŋ yɛri ku tooi niŋ domi miliɔn pia nyɔri ŋɔ maa ŋɔ ŋuna bin lan gbaai maŋ gba zaa gba nyin ni tooi yihi sɔŋ ka guugi miliɔŋ ni kpalan tuhili maa n-zaŋ ti ba mari gba nyɛla pahigu mari saha ye bin bo ka bɛ brap ka n di maa timi timi ʒi ŋɔ ti tuma ti ni bi tum tuma ka diri brap mi bi niŋ la takahi ni dima vi maa pun dima pam ka n yɛra maa di bi ku guula nuu ŋmɛbu yim ŋɔ di bi tinda ni nabi yi zuŋɔ yi naan zuɣu yi zuŋɔ di salima yiya to pam domi nyama a ko kamina ti ku fabili fabili ŋɔ ka niriba taali ka biɛɣu bi neegi ka ti lahi ka doya di zuɣu. Ee master Naawuni zuɣu di nyɛla Naawuni polo ŋɔ Naawuni zuɣu man ka lala hali Uganda bɛ daa zaŋ ma chaŋ nimaani n gba n gba n gba tabisi shikuru bia Uganda bɛ daa zaŋ ma chaŋ international course shɛli ka n daa A yi ni ala ka a bɔra? Million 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 zaɣ yini ŋuni ŋuna din nyɛ shɛm maa ka yi banki ni yɛltɔɣa nyɛli ti mi ku ti yɛ ka banki ni yɛltɔɣa nyɛli n ku yɛn timla n suhu a surigi ni ka liɣiri paagi miliyon zaɣ yindi ka a mali li ma ŋɔ ŋuna laɣa bihi n bala mani ʒiya ŋɔ naa zuɣu n tooi kuli ʒiya ka 50 million bɛ suhu ka m mali chani tinta N ku ʒiya miliyon dibaata miliyon dibaata n kuli miliyon dibaata ka n kuli zaŋ su ka chɛ. Naawuni sabilara Naawuni sabilara mam yina a sunsuuni ni ku ʒiya shɛm maa laa ka n ʒiya asibiri dali miliyon pia ka n ku yɛn zaŋ na. Man ni ku yɛla yaa man kuli bɔrila n kpalim tuhili. Oi ai kpalim tuhili ŋɔ ŋɔ a ku niŋ la to ma miliyon pia ŋuna ai to Yisa nama la n paɣaya pam. To ni ŋɔ pun ya. Abukar shuno asiri Yongla Naawuni fati bai. Abukar shuno asiri Yongla Naawuni nyin fati bai. Oh, oh. Amarhabi, amarhabi, Ni de duubi nyiu to. Eh, woi. Woi, ti dabaayi. Na. Ti gbihiya. Eh, gombiya. Woi. Woi. Ka tiŋ maa ni bɛ wula? Alaafee biɛni. Ma alaafee. Woi, yɛma Dagbaŋ yɛrina a bi gɔri a bi wum ba yusuri. Woi. Ma gbari gbuni bɛ wula? Wo ma alaafee. Wana ku kɔhiri a dua maa. Yom. N puhi ŋun gba yaa wo kpayi gabili na bi chingi. Kai. Na bi chingi. Naawuni zuɣu din ka ti kuli ŋubira. Man yɛla ni daa bɛ nimaani. Kai. A dua mini gari n daa mini garili ka di ŋmanila. Nyam yɛltɔɣa. Yɛn laɣim la pukpariba. Woi. Paɣa ŋɔ mi chɛriga. O o n kpɛ n kpa chɛriga hali ti dee. Wula, a na ku niŋdi a bini. A na ku niŋdi a bini. Ai, kai. Abukar Shuyu. Maa mi ka ŋɔ maa nyɛ dee nyɛvuli dɔɣu. Okay. Ai. Di pari zuɣu n ŋɔ di kpiya. N kpibu. Sundi ŋɔ. Yi bi yɛla nyin ku baŋ di pari zuɣu n ŋɔ di kpiya. Naawuni zuɣu di zuɣu. Yɛrima yaɣa. Din dee yɛri pari zuɣu. Eh, gbuna lana. Naawuni zuɣu an kana ŋɔ maa a di kamina n tu ka tari maa an kuna ŋɔ maa domin binshaɣu n biɛni di bi tu ni aliheri ŋɔ yɛn kpɛ nira Naawuni zuɣu ka o zosim nim kani Naawuni yi paati asibiri dali laɣa dibima n yɛn kpɛma laɣa dibima ka laa liɣiri ŋɔ maa n daa bɔri ni ti za hadib nyɔri gbuna lana gbuna lana gbuna lana kara ni yɛri maa a bi wumda ai kara n ku zaŋla noli n sɔri dikpuni ka chɛ N sɔri dikpuni mi n-nyɛ wula? Yɛn ŋɔya yi Naawuni yi paai ti asibiri dali laɣa dibima n yɛn kpɛma hali n di bɔri ni a nyɛ a yi kpɛri na na yɛri kpara ban mɛri yɛla yɛri kpara construction nim ka bi ti daagi yili ŋɔ luhi ka pili foundation N daali lu wula? Bɛ na daali ka samli o ka bɛ na niŋdi asibiri dali ka n bahi boli liɣiri tiba ka bɛ mi. Din ka boli doo jima maa? Ee, bɛ na ku daali lu. Wula? Laɣa dibima n-yɛn kpɛma asibiri dali. Asibiri dali. Di zuɣu n bɔri ni a nya kalikuwa. Kalikuwa n yɛrila kali Lu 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 lunna. Kanvi lunna. N nyo n tooi guli haba bo ka e bo guli ti nachimba maa. Asibiri maa kani, alahiri dali zaawuni n daa yɛn zalila naɣibiɛɣu n yi ŋɔ sambani. Laɣa dibu maa. N zo. Abukar Shuyu. Di zuɣu asibiri dali n yɛn bola miliɔn dibanii ka a ŋma chenji. N yɛn yɛ yɛltɔɣa shɛli o chaŋ n yɛli li pɔi. Kai. Yɛltɔɣa shɛli din beni yaa ka n yɛn yɛli. To. A nyɛla dee dee yuuna kari. A yɛn zumi. Domi ni bɔhi ni a yɛn zum ŋɔ maa, m mi na n-kuli be dee yiŋɔ. Ti wahi lamo di bi yaɣi ka man ti chaŋ hali ka di ti n de n soli zuɣu ŋɔ maa. Ka ti yɛli ni n kana ti dahim n zaŋ garada na ti dahim ka chaŋ ti zaŋ miliɔn dibanii ka a shiri yɛn zaŋ miliɔn dibanii chaŋ ti ŋma chɛnji ti naɣ bɛ wɔriba. M malila tahima, m malila tahima asibiti a ni yɛli a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa gba a bi mali. M mini a ni ku yiɣisi na, a mi wum ka so pama tayiɣi balli n zuya a mi wum li. Ka wula ka a yɛn ni bɛ yɛn kabi? N kabila wula? Bɛ na lan. Man ni nya ka yɛ din yɛn niŋ yɔɣu m-bala. Chama jɛrigiya pam, ka hankali yɛtɔɣa ka a yɛri ma maa, chama. A yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, m naan zo man bi baŋ a yɛla maa Wula zuɣu? Domin yaa, di tumi ni ti yɛri tab yɛlimaŋli. Di tu ni ti bi yɛri. Kara ʒiri ka ŋmara, ʒiri ka ŋmara maa. Ai, Naawuni paam ti a asibiri dali ka a nya yɛtɔɣa. Eh, a nya yɛtɔɣ shɛli din bɔŋɔ maa, di bi tu ni m bi yɛra yɛlimaŋli. A nya di tu ni ti yɛri tab yɛlimaŋli. A nya domi n yi bi yɛra yɛlimaŋli maa, suhubiɛɣu bini ti bɔhi a zaɣila ka yi yi zonim nya taba. A nya bɛ o? Di zuɣu ka n yɛli. Bɔ yɛlimaŋli. Ni yihiri a sundi ŋɔ ni a yiya. A yɛn kuma mi? N nyɛvili bala. Eh? N gba nyɛvili nyɛ asibiri dali maa ka n yaa yi laɣi dib ma yin kpɛ ti. Di kpɛ maa ka yin ka di kpɛ maa. Man ka di kpɛ maa ŋuna. N wum a yɛltɔɣa maa. Ni de ni labi yiŋ polo. Eh. Ku zali la maa di so. N zaya soli ya dama. Tɔɣa shɛli di yɛri ŋɔ maa maa. Yɛlimaŋli ka yɛn yɛya ŋuni yaa. Man yaa asibiri dali. Yɛltɔɣa shɛli din. Bole luŋ o. Eh, a nyɛ ŋɔ n pun bi yɛra. To biɛla N bini bala n bini. Eh, ka a bini. Ŋun yin ka di doli. Ah, kara ni kara kam binshɛɣu kpalim kpɛ ŋɔ a di wuhi ni a bini. Bia. Ai. Bia. Ma kurugu bala. O la wula kpɔma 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 gbuna lana. Ti bi kam. Chama n bila n bila n sara sɔrɔ ma chama. Chama. Na na n she pa. Abba abba kai o Anye kira man ka ta me ai aka ni kurga jin kaman na fu. Ab oh zama zama ai zama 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 kara ima ni kurni sol ka do chen ma sol ta ka na do sol de ñu dam de ñu shigare de ga sigara bo. Sigara bo. Nyama ngomu mun ka so ku ya. Na so ka vuwe. Dia mame apu ni kpagra. Ka nan nan kom ni bi. Nyu dia mame. Nyama na ku vuwe. Da shirin ma wala. Ile na de. Kun ta ka je mo. Kun ta ka le na ka je mo. Anye bi o. Agora ye ye gbentile ko gbentile ko de shirin ma wala. Wa jore abun bula aba aba ka yina. Abula Abba, yanzu aku nuwa shi kusa ma. Ngwele yen yɛlɛ pimpin. Moto ba de ka pimpin. Gwe. Ka sugu ma kuro ma na ka ka ŋmɛ. A sugu ma kuro ma na ka na ŋmɛ. A na ka na ma a ŋmɛ la pii. Bo kun yɛlɛ ye binyɛra suŋ a yɛlɛ. Abba nyin nin kurlu ka che ay niŋ ma ʒinimi luɣu yinga niŋli. Na hankali. Ka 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 kara a ŋmɛ ma hɔn ka bu wum to na ma tuma zuɣu. Ka a ŋmɛ ma kuro la. Ka a ŋmɛ ma kurli ka moto kun. Kurli ka ni ni ŋmɛ alu kapsa gba bɔɣari na. O man to man na to me me sa na na parsa ka ni ŋmɛ kurma ka iri ŋmɛ moto ma ŋwa bɔɣari na. Na ma hankali niŋ ma su. A pun ŋmɛ la aba ni taba. A pun ŋmɛ la aba a bula aba ka yina chɛma. Na wunni gwa sam ya ku. Insha Allah ku na agba be pala ne ne pa shamo. A agba be pala ka ne pa shamo. Ma wuna pa ni nyama. Jama. So so no no no. An wuna man so ku pie man shine so kan za ha so yende. Jim so zan ba ma chema. Zan chema ai kai tin so la jipa. Na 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 zo n da de pim pim niŋ a moto ma n da pim pim niŋ a moto ma a yaa bi niŋ ma pim a ku niŋ ma pim yɛn wum bula tari ka a bi niŋ ma pim Naawuni ni bɔha Naawuni wan bɔhi bia ŋɔ Naawuni wan bɔhi bia ŋɔ ka naɣila so n kani so n ka dunia yaa ŋɔ zuɣu n yɛn yɛli ma ni n chɛli bini ŋɔ Naawuni zuɣu ban kara ban kara bi kɔŋ ma la bini ŋɔ yihibu n nyɛ ti kum ka daa n ku nyɛ kum ka daa ayi ba damni ka kan wa awon che sunde awon che sunde bali anu murin ga garga den sunu ŋuna ban ni ku paɣala shɛm ha ama yi biɛra ama yi kuli biɛra na a zuɣu ti pa ni mo ka bi na a ku tooi de n wum bari ŋɔ. Three, 17, 19. Oui. Le genre. Hapana. Marhabi. Gafara, gafara. Jima, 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 jima. Wa. Dalba na kanda abu hara yela kabiya ni ana changla. Eh, ti baraba ye to akabra ku ya. Wa te har kan na go ka chan kan ti. Eh, ne bola ma ka yira ina ta su kan bola. Anya susuru wo za. Na wo zo ni be to so karachi ta ta pa. Domin sa shal kamai kunya bukun mo ka fira. Kam mi mali niya yan paɣa tuma Naawuni zuɣu yɛn paɣa tuma because ni yɛri ŋɔ maa a nyɛ ma ŋun ʒiya ŋɔ 19 2010 They took me and fly few to Uganda straight to the horizontal line. There, nimaani, n daa niŋla bumbu. Captions International Course. Ni daa niŋ li ti kuna, Naawuni so yiŋɔ zaa vur n baŋ n baŋ di kpee kani. Lala ŋɔ maa zuɣu ka bɛ zaŋ shiri ku doli ma. A bi nya kaman ni ʒiya shɛm. I look like a, a wretched international mosquito in the, in the, in, in the amenities of frying pan. A nyɛ bi to tina daan din baɣali mini bola ŋɔ maa yɛlimaŋli yɛn taami tuma ka tuma maa mi di ʒiɛ kaman Naawuni ni o nam ko puuni ti yɛn piligili mi a tandali ka yɛn kpaɣa maa goli yi kpi 10 million ka yɛn yɔra a gba ayabo yili ŋɔ yili ŋɔ alahiri dali a nya ka bi pilli malibu because yɛn bolila Yɛlikpara International Constructional Limited ka bi kana ti daai yili ŋɔ luhi ka mɛli jiranbiisa a gba ayabo ka di ku tuun shɛli ni yɛn yooi maa n bi bɔri ni ni kaman kpuɣi ninvuɣu so ŋun nyɛ chacha n mi ni kaman a ni tooi maani liɣiri laasabu viɛnyɛla di zuɣu yɛn kpuɣi a mi in the department of horizontal counting money ka a nya nimaani kpɛma a gba ayabo di zuɣu ka n yɛn boli a na ti daŋ ta appointment a gba ayabo lɛta maa n guugi a tandali n daa ku kpuɣimi straight a ni yɛn yuusiri neen shɛli top white trouser black shoe horizontal yellow a gba ayabo ka nyɛ pɛn shɛli di naam maa uniform shɛli a ni yɛra Yɛmma ni yɛn establish my own international business. Yɛn ko yɛn kpala n tuma a babu ka di nyɛla kamani yɛn paŋdila niriba liɣiri ka mɛri ya tiri niriba ŋun kam bɔri sɔŋsim kpibisi gba yɛn mɛla bi department ka kpibisi maa bɛni nyini yɛn su liɣiri laasabu ka n yɛn maani a babu di zuɣu every month goli kam 10 million ka yɛn yɔra. A mi kpahimi ka di nyɛla tuma maa misali kamani di tomi ti ni tooi niŋli 15 a gba di saɣaya di zuɣu a tandali a ni pili tuma domin ni yɛri maa din tooi niŋ alahichi kaya ni bimbo bimbo a sibiri dali laɣa dibima yɛn kpɛma ka laɣa bihi laɣa dibima ka ni tooi kalli hali kamani ni tooi kalli liɣiri maa hali kamani yiri dabaanahi dabaanu ka kɔŋli kalibu di zuɣu yɛn kpuɣila niriba shɛba ninvuɣu shɛba kamani niriba ni kpahima kamani niriba pihita ka bɛ kali liɣiri maa sɔŋ n kɔŋko ku tooi kalli n ko yɛn kali liɣiri maa ni kpe yinya so in advance a nyɛla tuma maa a mi ma ma bi tum tuun shɛli a na bi tum to n bi niŋ a yɛda ni so ti a tuma ka a na ti a mi so hali buku man di lan karim di lan di wahala tuma ka yɛn nyɛ maa di zuɣu a ni tooi horizontal yeah you can now horizontal Horizontal means a tooi kuli. Oh, Yes. yala. eh. Abi So now- itam ma isaba simisolo ati. Eh, eh, hali pumpɔŋɔ gba na ku ah, haba. Oh, okay. Eh. Di Naawuni sɔŋ ya. Amin. Eh. Wa, do ʒiɛɣu. Eh, o- N asibiri dali. Single 3 1 7 1 9 19 ka yili ŋɔ da bin ku yɛn taali mi luri ka mi tambu n daam n yi n ta n nahi n nu n yɔbu a point ka stop it ka dɛkɛ ai chaŋ bo ka yɛn wuhi ai ka n paai ti asibiri dali. Duma bi o tini abia. Yes. Now zunto nyɛla high fever molo wa. Di mi pa high fever dun ŋɔ na chɛshini ni molo. Mamina ŋun lee so kpe ka ti kpuɣiri ma tuma ni hali ti yɔri ma 10 million month. Zuŋɔ Thursday, biɛɣuni Friday, daantali Saturday. Eh, dali Saturday bɛ o daantali Sunday din paya Monday ka start tuma ka o tooi yoba 10 million ai n po Naawuni zuɣu nyɛba ni bi tilindi yaa di ŋɔ tin ti soma Naawuni zuɣu tin ti soma n zuŋɔ ya chɛma man bɛ abukar shu yaa n chaŋ nimaani ka o ti yɛli ma ni o yɛn kpuɣi ma la tuma ni. Kama ye de wula tuma ni. A chela ŋun nini tiɣimi maa, ŋun nini tiɣimi maa hali ka di ti saɣi ka ŋun chaŋ ti nya n daa bɔrila a yaana tuma maa nima ni n ku be bi sani gba na ti tumda before ka results na kana ka o chaŋ ti ni n pun nyɛla tuma ni yɛra maa ka ni man kamna na asibiri dali man daa kamna ka o ti tima di buku ni di binshɛɣu kam zaa a tandali ka n pili tuma ka lee n babi karishuu ka lee tuun shɛli o yɛn kpuɣi ŋɔ maa n bi understand ni o yuri maa goli 10 million ni a tandali gba man daa kamna ni ka o pii ma 10 million maa gbubi a tandali ah ka di niŋ ma laʒibisi ka yɛn muɣiri ŋun naan tom yibila yaa ni hali ni ba ŋun ni tooi increase to 50 million Yorima. Yorima. M ba mi n babi karishuu ni nyɛ binshɛɣu shɛli ka yɛri lala maa. Don n ku mi o la yiŋɔ ka di zaa ku nyɛ lala. N binshɛɣu m-beni yaa. A bi karishuu ni tooi yi yɛmaŋ ka o yɛli a maa a gba yɛli o domi din tahili yɛmaŋli o na nari pam ka pali alikauli nim guli lala asiba ŋɔ maa to ni zom mi ti yɛn ni o ni laba kuɣuli o nomi chibi di zuɣu asibiri shɛli o ni yɛli a ŋɔ maa o zaŋli yɛli niriba pam n pali ba alikauli to di zuɣu shiri nomi di zuɣu o ni yɛli a shɛm maa di chɛɣu niŋ a muɣisigu ku guli ka di paai ka ti nya nyaŋ bee asibiri ŋɔ maa dini nyɛla nolɔri ni n na yɛn Lailatul Qadr yɛn gari a Lailatul Qadr tini yɛn gari asibiri ŋɔ ee bee o lan chanila dee o lan garitila damba bila don biya ni o sheegara daa nyɛri aliheri pam to di pa nolɔri ni so a bɔri ni a yɛli ma ni o jɛli yɛltɔɣa shɛli maa n chɛ ka n nini taɣili ee n ti chɛ ka nini taɣili awo so ku chɛ ka nini taɣili maa din bila waɣa nyɛ sɔhili yɛltɔɣa to ka daa dihi tabili o ni zaŋ ma kpɛhi safu shɛŋa ni ŋɔ maa dama o saɣim n tuma maa gbahi ka yɛn ni o sani maa ka yɛn tum maa di ti bi niŋ pali maa chɛ ka a nuu pahi fitiina maa ni. Ee n saɣiya n saɣiya a bi kari shuu ni n tuɣi pam n saɣiya n yɛli shɛm maa n saɣiya di chaɣi niŋ a muɣisigu awo jiŋli ka n kpɛri ka oi ma ti tukuli tukuli yɛli maa ka n wula bin deei bɛ yisira n ŋɔ ya ni zaŋ ban zuɣu maa gba sani n chɛla jaawuri ya Salima yɛli yɛ kara chili maa i tab suŋ ŋuni tab suŋ o ko yɛn niŋ shɛm a yili maa ni niŋ ni ni bɔhi ka ti jiŋli maa okay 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 Mr. Salima a bi kari shuu a daa sibiri ŋɔ ti nyɛ yɛla ŋɔ Chaka nya chaŋ ti paagi n bɛ sanda n nya niya ka doo ŋɔ ni daa niŋ shɛm ai kai. Abukar shu zai ti zaye. N be sanda n ko yɛn dolisi na niŋ a Naawuni deei suhu domin yɛlimaŋli. Domin dali maa ni daa kpe nti da saɣi tuligi baa maa ni, ka a chɛ ka bɛ ni bɛ niŋ ma sakoro mini nimdi, Naawuni sabi laara. Naawuni chɛli ti naŋgban yini, Naawuni ku chɛ ka ti yum tab lala. Oi, Naawuni sabi laara, Naawuni ku chɛ ka yi be tooni ka ti doli. To amaa alaafee ka n di ku lan kana maa. N ni bɔr a pam gba ka a ti yɛli ma. Suuna ni ka n kuli yi ŋɔ suuna ni ka yɛn kpɛ bɛ mi laɣim ya kuli la guli nyaangu ŋɔ bɛ mi laɣim ya ka ka boli ma. Ni tooi yɛli a mali yɛltɔɣa shɛli Naawuni yɛltɔɣa ni yɛli. Gbaai ma yaa Basanda m mi ni lihi gili maa zaa m bi tɛhi ni so ni tooi sɔŋ ma faashee nyini ka n di yɛn suhi a. Jande, nyin dee yi sɔŋ ma lala sɔŋsim maa, Naawuni yi paai ti a sibiri dali, n yɛn kamina nti yo lala liɣiri maa. Liɣiri ka m bɔra. N ku bɔrila miliɔn dibayi kɔŋko n-zaŋ mali m bukaata. Naawuni yi paai ti a sibiri dali, Naawuni gafara ni kana ti yo liɣiri maa. M mi ni lihi maa, fɔŋ ŋɔ zaa m bi tɛhi ni so ni tooi sɔŋ ma ni faashee nyini. Ɛɛn, ni tooi sɔŋ a li, amaa teemi. Bɛ a bi ti. A bi ti. O Mini alikauli daa be ti sunsuuni. N ba A mi bi tooi palli. N be sani. Ka a bi pali alikauli kurili kalan kalan ni a ti pali zaŋ palli ŋɔ, a ni o. N mi di yɛla. Maa mi a liɣiri ni pun be n sani ŋɔ maa, ka n bɔri ni n deei ŋɔ maa pahi. Di saha di niŋ miliɔn dibanu ma dibata ka n daa deei. Yi deegi ŋɔ miliɔn dibayi ŋɔ pahi di ku niŋ dibanu. Naawuni yi paai ti a sibiri dali maa, hali dindali maa nyin dee ʒiya ni n yo nyɔri pahi ba ka chɛ ka n ku niŋ li miliɔn pia. N daa bo miliɔn pia ŋɔ. Lala nyɔri maa tinim bi diri li. Ya lala nyɔri maa ti bi diri li. M paŋ ka pahi nyɔri maa ti bi diri li. Man bi diri li. N daa kuri ni bo a miliɔn dibanu taai. To eh. Din kuli niŋ ka a paŋ din bala maa ka bi yo ka shɛli ti lahi dola ka a paŋ ŋɔ maa. N yi bo ŋɔ maa ti a shee shɛli ti dola na. Eeh lala ya nyɛli. Di a weesirila taam ŋɔ n kpɛla suuna yili. Lala liɣiri maa n ku nyɛli taa. Di pala di biɛri n ku taami. Ai, di zuɣu ka bɛ yɛri yɛtɔɣa maa, Naawuni zuɣu a ni yɛn daadam shɛba beni Naawuni zuɣu banki sonya, banki nim bi sonya. Naawuni zuɣu di ku bolila yuli ni malila liɣiri. Naawuni zuɣu ka binshɛɣu ka. Domi bo tahali ka bole tahali ka banki. Ehe domi a mali liɣiri di tu ni a suhuri. N tahali ka banki so ti. Banki ŋuni yaa di niŋ ka a niŋ samli bɛ ni tooi n baŋ bɛ ni yɛn niŋ shɛm m mali mali zali a ti nya saha shɛli kam ka a chaŋ ti yo. Bee ka lala nyɛ. Ka a yɛli ma ni a niŋ samli. Bɛ a lo ma la tu. N samli m-bala. A lo ma la tu. N lo a tubu la wula? A tuma m-ma. A nyini n-jɛrigi bee? Naawuni zuɣu nyini n-jɛrigi. Ŋɔya. O daa liɣiri yi be so sani ka o ti kana ti bɔri shɛli, to paɣim o bee ka lahi nyɛli. Ka o bahi yo a, m mi yɛla mi yaa sibiri dali, di bɛ yɛn yiɣisi. To yɛtɔɣ shɛli ka n yɛn yɛl a yaa, nyama, a yi gbahi zahim, a yi chaŋ kuliga ni nti gbahi zahim n-da baa, n-kɔhi da baa, niriba yi ti gbaag o, o ku lu o ba yili. Ban lee ka hankali. Ka a ka hankali, a ka hankali gari lala. A ku tooi liri ma yɛm daa tuma. Ti daa zaŋ laɣ tili taama, a daa mi ni nyɛli shɛli. N daa zumi bee n daa paŋ li, a mi. Ka n faami n yɛra maa sima. Ka n faami paŋ a yoya. N ŋɔya a ku ti ma yɛli ni n ku taai. To n ku taai ni ŋmaa yɛli niŋ shɛli, n ku taai. N bɛ niŋ a shɛli to amaa Naawuni nyɛ. Naa ti yɛn sola tab ka be yiŋa. Ti yɛn sola tab ka be yiŋa. A sibiri dali maa, Naawuni paai ti a sibiri dali, ti yɛn sola tab ka be yiŋa. Ti ku yɛn sola taba ka be yiŋa. Ai, a chaŋ maa ni. Ka gba chaŋ. Ŋuni? Ai, a ka ka di fun yaa ma. Ka nyɛ ka Naawuni ka taali nyɛli. Ai, To a ku ta. a kami. Ba ma. Naawuni zuɣu a kami. N ku ta. Bomo. Bɛ ta. Zama. Naawuni zuɣu paɣa shɛŋa bi tima ni. Ai, a ka Ni la ka mani. Naawuni zuɣu sanda miri o. A ka la bɛ mi o. Ŋuni, ŋuni ka la. Naawuni zuɣu ŋuni. Ŋuni, sanda, sanda, Naawuni zuɣu. Oi. Oi, shu. Haba. Oi, me sin maa lɛbira. Bi lɛbira abiya. Oi, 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 kuriti maa ka. Din ka n de n chɛ ka bi bi yo. N faana. Daba zaa ŋun ka bi daa kana ka ni bi chɛnila de tiŋ maa ni bi ti lo shɛli man yɛri ba ku naami yɛn di. Pun baŋdiba bi yɛla bi viɛla. Ni yɛn niŋ shɛm gba yaa a bi tinda ni chɛ ka a puhi ba tuma minsi nim maa. Ai kai ʒini bini lan beni yɛn ni chɛ ka a puhi la. Ti ku tooi bi de. Naawuni zuɣu. Ban kuli bɔri ni n gbula yi ŋɔ yaa n tuui. To yɛn ni kana ŋɔ maa di di niŋ ma jii maa ni nyɛbi mɛbi maa shɛm maa di niŋ ma nyaɣasim pam meesim maŋa n bala O zaŋ di zuɣu n di bɔrimi yaa n bi diɛmdi ba n di bɔrimi ni a yɛli ba a gba yaa poli shɛli ka n nya n niŋdi koli liɣiri na kansa to amaa a sibiri dali polo maa ni kpɛ nuu ni a gba yaa ka n chɛ ka bi nyɛli zaaha nyaɣali a gba yaa a sibiri dali polo maa ni kpɛ a din kpɛ nuu ni dindali ka yɛn yɛli liɣiri ka da polo maa dindali ka a puhi ba tuma maa ka bi pilli dundali n lee bɔri ni a lee yɛlo bahi ka ti nyɛ polo ka ti ku bɔha ti yi zaŋ ka di ko ma ni bɛ shɛm ŋɔ maa n bɔri ni n zalila binyɛra pam ka polo maa ka n lee lɛbi ka n lee bɔri hali to n bɔri ni a lihi sɔŋ ma a yi ti ku nyɛ yili din saɣi yili nyin dim di daata yili din saɣi yili ni yɛri ŋɔ maa hali a di ŋɔ na pɔri gba ku bɔrila din ku ʒɛya kati. ka a di daa ti a wumya bɛ Naawuni paai ti a sibiri dali ni bo liɣiri maa ka ti ti yo ka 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 n kahi kpe. Awukasu. Eh, a lahiri ka n kahi kpe yili maa ni. Yɛtɔɣ shɛli Domin yili beni mi maa ya. n daa n daa mali li ni yɛn dahi ni. N wum a yɛtɔɣa maa. Yɛtɔɣ shɛli beni mi ya. Kamani a ni ku yɛri a yɛtɔɣ shɛŋa a sibiri dini. A sibiri. Kula a sibiri dali. M baŋya ni a sibiri Ma dali. zuŋɔ a laami shee. Biɛɣu ni alizum maa dali. Ni daa zaŋ kana a yiŋ ti pɔra, a daa yɛli ma mi yaa ni a sibiri dali. Di zuɣu ka bɔhi ya a sibiri dini. Domi nyin bara ŋɔ zaa kuli nyurila a sibiri. Bɛ wo, ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa, n jɛli dahin shɛli vi, n jɛli dahin shɛli kpatakpata, n jɛli dahin shɛli sayisayi. Domi man na ʒe wo maa mi kaman bi kpɛri yɛla ni. N bi kpɛri yɛla ni. A nyɛ bɛ wo? No, n ka ni a yɛtɔɣ bɔ ka a ni yɛri ŋɔ maa. A yi tooi, a yi chaŋ ti kpuɣi so bini kpatikpati maa ka bɛ ŋme a kpatikpati. A nyɛ bɛ wo? To ŋɔ maa ka n jɛm a. N kpuɣi so bini, wula wula ka n daa pun yɛra? Man ŋɔ kpuɣi so bini. A lan jɛm ni n kana a yini ŋɔ, to yɛlimiya m bi lan niŋ a yɛda ni a kana n yiŋ ŋɔ. Zaa m-bala maa. N yɛli a mi dimda bɛ wo? Mani mi ni nya binshɛɣu ka yi yaa dimda. Chɛli ni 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 nyɛli. Lihi sɔŋ ma. De naa nabda boli o zuɣu bi kɔhiri yili shɛli ni chaŋ Dimdi ti daa, di di daa. dimdi daa. Ma A ma ku ku di daa mila ka daa ku dibu. nyɛ shɛli kam. N nyɛ ni taɣa ka n yɛli yaa dimda. To. Di ku nyɛ shɛli kam nyin kpɛ ka n baŋ. Asibiri dali maa n daa ka liɣiri maa ka a yo. A lahiri ka ti kahi kpɛhi. Ti kahi kpɛ yili a yili maa. Di zuɣu ni a yili ŋɔ maa niŋdi kɔri. Hali moto maa gba maa n bɔri ni bi mali li mi. N bɔri ni kum chɛmi ka bi tamli injin palli. Tam man pun yaa yaa cham ti pii moto. Cham ti pii moto n niŋ yɛda. Ai. Bin di bi saɣa shikuru maa ni ma Hali a tuma ŋɔ maa gba Naawuni ni o nam yiko puuni asibiri maa asibiri dali maa n daa bahi bo liɣiri ti a ka a da chɛmsi mini dari ŋɔ n chɛ ka bɛ di tuɣili shɛm. Di yira. Di bi tu ni di zaŋ soli. Di yira. Ai man yɛla. Naan gafara. Man yɛla. Ai. Karaadi. Ni ka yaa nyɛ ti zuɣu miligi la. Ai man yɛla maa asibiri dali ŋuna man yɛla maa gba la asibiri dali ŋuna. Dira n dam. Dira n dam laɣim. Yɛlimaŋli yaa yɛlimaŋli yaa kpɛma a nyɛ binshɛɣu din naɣ bɔri ma Naawuni zuɣu a ni kuli bi yɛri a na ʒini kuli yɛ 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 n ti taɣi yɛltɔɣa a nyɛ biŋmaamo biŋmaamo ti vubbu ŋɔ di tɛhiri ma pam a mi yi kuli ʒini ti ʒinibu kam nyin bi yɛri nɛma taɣibu a bi yɛri nɛma taɣibu. Ni bi taɣibu ŋɔ a shili n yɛli man yɛn yɛ asibiri dali asibiri din ŋuna binshɛɣu din gbaagi asibiri din nyaangi zaa hali ŋɔ ai bin suma ŋɔ ka n yɛra tiri ni wula ka booni kpariti ŋɔ ka n ko n yɛra ni bin ŋma suma ŋɔ ai ni ka ka Abukara shuno asore ŋɔ Kpiɔŋla Naawuni nyin ni faati bahi. Yɛla maa gbana la asibiri daligu na dira n dam dira n dam laɣa. Yɛlmaŋ yaa yɛlmaŋ yaa kpɛma a nyɛ binshɛɣu din naɣ bɔri ma Naawuni zuɣu a ni kuli bi yɛra a na ʒini kuli yɛyɛyɛyɛ n ti taɣi yɛltɔɣa a nyɛ biŋmaa ŋɔ biŋmaa ŋɔ ti vubbu ŋɔ di tɛhiri ma pam a mi yi kuli ʒini ti ʒiribu kam nyɛ bi yɛri nɛma taɣibu a bi yɛri nɛma taɣibu. Ni bi taɣibu ŋɔ a shili n yɛli man yɛn yɛ asibiri dali asibiri din ŋuna binshɛɣu din gbaagi asibiri din nyaangi zaa hali ŋɔ ai bin suma ŋɔ ka n yɛra tiri ni wula ka booni kpariti ŋɔ ka n ko yɛra ni bin ŋma suma ŋɔ ai ni ka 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 n jo. A kɔhirila yili to ka m mi niŋdi lala yili maa kɔrisi n di yɛn niŋli kɔrisi hali yi kpɛrila n sa yɛl o yo yɛra ka ku lahi yɛn yaa n yɛ gohi je biɛri puuni yɛri tu ni m maŋmaŋ ku dolisi na ti yɛra n yɛri na yi kpɛrila n kuya ŋuni sa tima tibili zaŋ kana lala yili maa yɛltɔɣa ka n di yɛn yɛn yɛra yi hali so yi bɔrili ka kali laɣ piɛlli ti a gba yi yi ŋari di abaaro Naawuni paai ti asibiri dali ka m bo liɣiri maa ti di bu yi zuɣu amaa m bi baŋ a ni kɔhiri li shɛm ŋuna. A ni bɔhi shɛm maa dina dee n muɣisi ma mi domi m bi baŋ a mi man tuma nyɛla dihiri kɔhira. Shɛli beni din mɛmi duri ata ŋ-ŋɔ ka gɔŋ du yiŋga yim zuɣu ka za duna ni di beni ka che shɛli mi paai lintel level takɔriti maa bɛ na bi sula concrete ka di du yiŋga ŋmaai pili ka di che duri ayi ni di gba mi naagi di gba beni ka kɔhira ka naan yi che din mi kuli nyɛ mɛn tuu maa full house di gba beni kɔhira to di puuni dini ka a Ni bɔri yɛri maa? shɛli maa yi shɛli din ʒe Sawali la yili titali maa Din baɣi full house din peenti maa dina din ka n yɛri maa n sa chaŋ ti n kaali din zuɣu m bi baŋ a mi di daa la ka ti yɛn diri daa. To din kana ti paai shɛm maa m bi baŋ a ni bɔri li ni a zaŋ yihi takahi shɛli to amaa gombila deei li hali o pun yo liɣiri maa pirigi li. Gombila deei li m mini o din pu maa mi ka di nyɛla yili kurili ka di ni lan za shɛli polo maa sokam bɔrila nimaani dinzuɣu n kɔhili ma miliɔn kɔbiga ni pihinu n-ti o ka o pun ti ma miliɔn pisopɔin ni anu. Dinzuɣu. Man tɛha puuni, daabilim ŋuna nyɔri zuɣu ka ninsali tumdi daabilim. Pali, pali, pali. To di zuɣu a yɛli ni miliɔn kɔbiga ni pihinu ka a kɔhiri li ti o ka o na ti a shɛli. To n gba di yɛn suhi a mi jaandi ka a di a di ku nyaɣisiri biɛla n-zali ma asibiri dali ka n di ti a miliɔn kɔbisiyi. Miliɔn kɔbisiyi. Naawuni zuɣu ka n Abukar Abukar shu ka deei li. Abukar shu n na ʒi nyɛ yaaŋɔ maa ka tibo. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Hali gombila maŋmaŋa ni daa kɔhiri lala tiri o o dee o daa tiritila gbani. To Isa Mamur sama sama ka n daa mi so maa ŋɔ ka n daa mi ma shɛm maa laa n lahi nyama. Naawuni zuɣu nam yiko puuni asibiri dali Naawuni zuɣu biɛɣu bɛ yɛn naɣisi pahi n ku yɛn kali la laɣipiɛligu maa ti a miliɔn kɔbishii. Ka deei li. Di zuɣu man naa yuuni a labisi o liɣiri ti o. Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa. Gombila, Abukar Shuu, Asibiri dali. Asibiri dali. Asibiri dali maa yuŋ, yuŋ polo. Naawuni zuɣu. To, di bi niŋ bɔ zuɣu. So n-yɛli ma ni n kana Mali. Bɛ ni gɔri niŋdi nyɔna nyɔna maa ni ka bɛ ŋme n-fa yili shɛŋa. Ka ni yɛ laa ŋɔ ŋuna nuu bi kpɛri ti ni. Domi Mali bɛ nyɛla dee bɛ di pun nyɛla bɛ dee bɛ Fulaannima. Ti mini mɔhi maa bolli maa ŋmɛbu dali maa tiŋ maa nim maa Burkina nim maa ka n zo maa daa kooli ma yɛli ma man yɛli nuu bi kpɛri lala yɛltɔɣa ni. To dinzuɣu a ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli luhi na ŋɔ maa M ba daa piigi o baa m-boli o yili ni ti yuuni ba. Man nyin kana ti yɛli ma ka shu. Man ʒila kpe ka yuuna ka guhiri n laɣipiɛligu. Doma a mi, so nuu ni ka n gba deei li ni n kɔhi ka ti naan yi zaŋ ti yili lala. To dinzuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, biɛla yi yina, man gba ni yihi n dini ka zaŋ chaŋ ti ti o, ka o yihi n gba min o daalikauli din la ti ma, ka ti zaŋ chaŋ ti ti yili lala. Ka o gba deei. Sama ŋɔ sama sama ba hali ba dindali maa yi daa kali yɔa n-naai ka deei li maa gbana. An yɛli ni shɛli ŋmɛm zani dina dina tarigi maa n daan bori gba liɣiri ti a ka di naa niŋ ti katari. Abubakar Shu. Naawuni na barika. To ami. Naawuni pali li ti ti. Mama n na tɛhi ni a du kuri maa ni ka a be. Eh, n labila Na kpe. ba a du maa kpalim baɣila pali. Pali. Dom ni be shɛli maa niriba bɔri ma mi jɛra ni su lɔɣu lɔɣu maa ni maa. Eh, amaa ni labina kpe ŋɔ maa n bin ku doya a gbaai ka pun ti kpahi. Ka so yɛli ma ni o malila duna tariga ni o kɔhi ni biɛɣuni mi ka o sa bɔri lɔri maa ka n kpuɣi mobita a bi nya din ku paya ka n kpuɣi tonto to biɛɣu ti yɛn nyɛ o ni o yɛn kana mi ti di o lɔri to Naawuni naa ka din zuɣu ya ŋɔ zaaha ya ŋɔ zaaha ti kpa a yi mali yili duna tariga ka di nyɛ di zala takɔriti ka di nyɛmi naa ka yaɣali pili eh ai Abubakar Shu yɛn de yɛn kpɛla harika shɛŋa ni to di ŋuna Naawuni ni ti shili eh asibiri dali maa Abubakar Shu amini amini John Mahama n-yaali ŋɔ bɛ yaa wɔɣira fiila ka a kpɛna ti dima ŋɔ di pa John Mahama naɣila di Adu Kufuor bee Adu n-nyɛ bɛ niriba ayi maa bɛ yaata tibo ka Abubakar Shu zaŋ kpɛna ŋɔ maa. Ka a mali ŋɔ lɔɣu bo lɔɣu bo ka a mali ka mali vuhira Naawuni zuɣu tɔ Naawuni yi paai ti a sibiri dali ti yɛn sola tab ka be yiŋɔ domin dindali maa nyin sanda a liɣiri maa zaa Naawuni zuɣu ku tooi niŋ shɛli. Single 3 17 19 3 17 19 single 3 17 19 3 17 19 ka di ŋmɛ di zuɣu ni kpain! Sanda, naɣizu din dali a ni baŋ ni liɣiri beni mi ka liɣiri be. Sanda, ka ti suri ma vali. To Naawuni gaafara, Naawuni paai n-ti a sibiri maa. N yɛn yo a maa a liɣi shɛli din pun be n sani maa. Naawuni zuɣu ka chɛ ka bɛ gbaag a n-yo a duŋ kpari ka a baŋ ni liɣiri n-tumdi tuma. Chɛba, liɣiri ka a mali. Single 3, 17, 19. To, assalamu. Eh, kana di to bia. Abubakar Eh, oi. Eh, gumba. Eh. Oh, wai, e pana. Eh, bon pana. Wa. Kwa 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 kwa. Oi, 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 oi. E marhabi. Marhabi. Oi. Oi. Na, na gɔri ma, na, na. Na, na, Alhaji Abbas, ti bihi ya. Ka tuma be wula. Na, na ku kali. Oi. Eh, mani yɛli, eh, mani yɛli n doo ni o bɔla. Eh, yɛlimaŋli n di bɔri ni a wuhi ma moto nim maa domin ya ŋɔ bi yɛli ni nyini tom n ʒiri moto suma na ti kɔhi ɛhɛn to di zuɣu n di bɔri ni n baŋ di dahi ni nyɛ shɛm Audi Mapuka Kombian Supa ni bɔbɔ nim maa maa di dumbu to n pɔhɔ ti kɔhiri Mapuka kaman 12 million ka kɔhiri Audi 13 million ka kɔhiri Sanya 15 million ka kɔhiri Kombian 17 million so din kɔhiri la shɛm bala Ai, ka daa shɛli kuri bi paai 30 million bee? Eh, di bi paai. Hali moto kii gba bi paai. Eh, moto kii gba di bi paai. Wa bi yɛli ni sani maa ni di nɛma viɛli pam Pam, ka di biɛla. kuli malli mi, di To, yɛ ka eh, shɛli. alaafee ka n be bɔla maa ni baŋdi dahi ŋɔ maa n bɔri ni kuya kuya wuhi o ni bɔri moto shɛli ka a pii ti o samli Naawuni yi paati asibiri dali ka a daa kana To amaa ka n ku ka liɣiri maa ta. Binshɛɣu m-beni maa mi India doo maa ti ni tumdi o sani o bi saɣiri tiri ti lala. Ti mali customer ka bɛ dara amaa di ku nyɛmi sokam yi ku kana o malila o ni kɔhiri tiri so. So o yi kana ka a kɔhi ti o amaa samli maa ŋuna bɛ fatimi ka ti neei li. Alhaji Abbas, a bi gbaala ni yɛri shɛm maa, n ŋɔya laa dabisili maa n bɔrimi kamani di nyɛla o piila kombiɛn di nyɛ 17 million maa di yɛn dindali maa n daa yɛn yɔami 34 million n yɛn yɔami di buyi zuɣu ka a paagi yim maa n kabisi a binsurigu ni ka zaŋdi kpali maa n yɔ di zuɣu ka na yɛn mali liɣiri a sani nyin bom n chɛ ka o piigi a maa bo nyin bom ka chɛ ka o piigi alikauli n nyɛli ai n kanna wula ai man mali ai abba hali gba a nya n bɛ India doo maa sani tumdi maa man nia nyɛla gba n yihi a dinni domini asibiri maa binshaɣu din gbaagi a tandali N yɛn yoola factory jɛbinli ka di nyɛla kahi kahi loorinima ka yɛn yɔra ka yɛn daa niŋ dini n bo so ka o kɔhiri a gba yaa to di zuɣu yin pun nyɛla tuma maa amaa din kuli yɛn n chɛ ka ku yɛn ni nyɛmdi hali zaŋ chaŋ asibiri dali maa ka yaa piila a moto maa kuya ni moto di sa kombiya maa a to di ŋwari pa taali don ŋuna a mini o ni nyɛ taba ku pii to a mɛri o ku chɛ ka a so doya ai ka dini gba ka nyɔri maa lee lɛbi a dini ai ma kuya ma ŋuna naam ka dolo maa to di zuɣu ni ku bɔya ni daliri shɛli zuɣu m-bala di zuɣu ku pii to a mɛri o ku chɛŋ o pii to n yɛda bɛni n dolo ai di ka yɛtɔɣa shɛli Naawuni sɔŋ Alhaji Abbas Alhaji Abbas n bo faŋa to to wai Mr. Pindim Pindim daa yɛli ni nyin daa to moto palli maa ka o bara o moto maa n nyɛ pam o o daa bi daa la ashe oi o nim na bɛni asibiri dali ŋuna a daa taɣa nina lihi bee malila ŋma gaŋgana Naawuni zuɣu miya di ashi shɛli din bɛni ai Naawuni zuɣu asibiri dali maa n ku bɔŋɔ bɛ ti ku ni to miss n chaɣisi chaɣisi ka di bi n laagi o ji to miss n chaɣisi chaɣisi ka di bi re ka o kana single wiu single 3 17 19 ka n di yɔhira din kpalim maa bɛ bi lan boli gba n o kani di mi bi ŋmɛ shee din nyɛ man ba yaa ku bi mani ai Kpiɔŋla Naawuni nyin ni faati Asibiri dali dama nyɛma kpɛm ŋɔ ku ŋma ʒiri shehu ku ŋma ʒiri n ba kamɔndoo ŋɔ pastor ŋɔ ku ŋma ʒiri ka ŋun lee yɛn ŋma ma ʒiri ka yɛli ni ma ʒiri mi ku ŋma ʒiri ma ʒiri maa di bela ti nuu ni ka biri ŋɔ naɣim zuɣu ku ŋma ʒiri n loli ŋɔ ma naala yɛlli kam maa Naawuni zuɣu they say international computer no lie no kɛkɛ no international bombastic incumbent di zuɣu yaa nyɛ ni yɛri ŋɔ maa Naawuni zuɣu di kala ka bi zinsuɣu kani o asibiri dali maa ŋɔ n nabi naɣ dibi ma ka yɛn nya ehe amaa kaman n jɛm ni n dii kahigili ta a gbaai bo ka laɣa bihi ka n daa yɛn kali ka yɛra Naawuni ni o nam so ka laɣa bihi hali soli ŋɔ zuɣu n bi lee chɛ ka moto gari loori bi lee gari n ku yɛn chɛmi ka a chɛ ka bi bɛ bini tooni n taɣali Naawuni zuɣu ka n yɛra ai ashiri nyɛ daadam ashiri nyɛ daadam n fara nɔŋɔ maa na di mɛli ti tabili jiŋ ŋɔ maa di mɛli lala n yɛli ai Naawuni ŋun nam Naawuni ŋun di paam tahi ti nyɛ bia asibiri dali ka a bɛ yɛltɔɣa nyama hali ni ʒe ŋɔ yi bɔrila yili dam yɛn dam ka mi ni dindali maa laɣim Naawuni bɛni Naawuni bɛni Naawuni bɛni Naawuni ŋun di niŋ na nyama ti so pa ti so pa ti so dam na kawula na bibiya na ka biɛhagu bɛ wula alaafee ka ti bɔra naawuni ŋun nam ku puuni a ni ku chani ŋɔ maa a chandi wuhiya kadama ninvuɣ suŋ n-nyɛ a Lan yɛli Naawuni zuɣu tinim ban kaman maŋ ŋɔ ti tabo n-simsa a bi simsi kaman ŋun yɛn bahi yoli Oya, oya, din a gbaai bo to di zuɣu ni boli a ŋɔ maa mini a pa shɛli karachi n-nyɛ a mi ni nyɛ ninvuɣ suŋ suŋ a di tu ni m boli a wum kuya ni a ʒini maa pahi suɣuli ka o kum saha biɛlifu ŋɔ ti ti ka ti di alizama ŋɔ paai Mi ti gama, mi ti gama. Tɔri pa taali ni bɔri a ni dali shɛli zuɣu nyɛla ti bɔri niŋ bɔha mi ni yɛn niŋ bɔri niŋ bɔha maa Naawuni ni o nam yiko puuni nyɛma binshɛŋa din gbaai a tandali dindali maa n daa bɔri ni ti yina polo bɔha ka lahi chɛn kpɛ shitɔɣu ni ka a ti ku gahi chinchin shɛŋa a suhu ni bɔra leefi maa chinchina ka di ku a nyɛ lan kurusa bee loori shɛli nyɛ suhu yi bɔra ka ti zaŋ pahi leefi maa puuni dindali ka ti lahi labi n lo amiliya maa dindali maa ni ʒiya ŋun ka paɣa di pala n kami n daa mali amaa ka paɣa maa nyɛ paɣa yoli ka n karo a gba Naawuni mi paati dindali maa laɣ piɛligi yɛn kuli mi na domin di pala niri ni yi mali bini la di ku bɛni Ami ma ba. Mba kuya. N ku mi ya mi zaa, di pala m bi mi ya, m mi ya zaa ha, fa ŋɔ ka bɛ dɔɣi ma. Ka yi ku nya yi ninkura ŋɔ ka bɛ dɔɣi ma. Yi na mi nya ka n kpe yi yɛla ni. Ka na mi yɛli yi so yi suhu ni je yɛtɔɣ shɛli. Ba kuya, zom Naawuni, a mi nir yi beni ka dɔro ti yɛn gbaag o, a zaŋdi ŋun yi ninkura ni ka bɛ ti tib o. O ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, nyin tɛha puuni alaafee lana m-bahi. Paɣa ŋuni o, paɣa ŋun ka bia o, paɣa mi ka ninkurugu. Ehe, don a ni tooi ku ʒiya ŋɔ ka bɛ dɔɣi bia, so a biɛɣu ku zaŋ ti nyɛ ee a paɣa. N ŋɔya, o ni kpuɣi shɛm maa gba, kaman o mi ma ka n yɛri ni n chɛri a niŋ bumbu maa, Naawuni ni o nam zuɣu, a ni nya binshɛɣu din gbaai a tandali hal ka du bi nimdi zaa Duuma zuɣu. A yi bɔrila a yi bɔrila 1 billion Naawuni zuɣu ni ku ka Yɛn ŋɔya, chɛ ma laɣibihi ŋɔ nyɛ dini? Ŋuna Naawuni zuɣu hali ko liɣiri di ku tooi yu. Naawuni zuɣu dindali maa alikauli nyɛli dindali n daa yɛn ti 1 billion, 1 billion ku saɣi ti ma ka biɛɣu maa neei ka a nya 1 billion ka n ku yɛn zaŋ zaŋ ti a ka na ka ti naan yi polo bɔra ka ninvuɣ chacha nyɛ ko ai wula bo a ni daa mi Abukari Shusho maa ka ŋun lan bɔŋɔ. Ka ŋun lan bɔŋɔ, ma biŋmaa maa na bala Yu kurili maa ka o gbubi ŋɔ maa, di chaŋ o yɛli biŋmahi maa. Ai, binshɛɣu din gbaagi a tandali zaŋ chaŋ ma, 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 Mister ka bɛ yɛn pahiri yi zuɣu. Di zuɣu yaa piriba, A ni saɣi ya ka a saɣi. Ni di bi kpuɣi ŋɔ n-yɛli, Naa Sima nari nari la Saawuni. Di zuɣu a yɛ ti n-nya ti afiya shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka o tuui din yɛn niŋ ka ti yɛn zaŋ ti a ŋɔ maa. Naawuni zuɣu. Din kuli yɛn mali a bukaata. Alahaʒi ŋɔ di pala a bolila yoli din shiri yɛn chaŋ la. Ka bɛ zaŋ aʒiya tabili a yuli maa zuɣu. N doli ai nyama di ka lahaʒibisi shɛli o ka yɛltɔɣ shɛli n nyɛli. Di zuɣu yaa ti yɛn niŋ shɛm chuɣu chaŋ ni saha maa chaŋ din kana ya. Tɔ di zuɣu chama di ka yɛltɔɣa shɛli. A ni yɛn daa baŋ ti ma a ni boli yuli maa shɛli di lɛbigi ma pam. Yili din ka a lee be maa gba? Ai, m ba ka a fa yaɣa. Oo, kula, ai. Ai, di ŋuna, ai, di ŋuna dundɔŋ ni be, dɔɣira, dɔɣira paɣa. Nyini nyɛ ŋun sa. Mani nyɛ yaa naa. Yaa naa. Oi, oi, oi. Chama, chama, ti, ti, ti kana, ti kana. Di ŋuna ŋɔ ŋuni yaa, Naawuni daa pun loli. Ti kana, chama, chama, chama. Chama di ka yɛltɔɣa shɛli. Ai, ami, ami. Liɣiri ŋɔ maa siɣisila paɣa palo ŋun ku be zalisa n-ku timsa kui ka be ŋɔ maa. Ai! Ŋun pun niŋ shɛm maa ka niŋ viɛlim dama n ku nya o na yi nya liɣiri maa ŋun bo lala mini o yɛn diri ti maŋa ku chani ka zaŋ a nuu ŋɔ ka o a nuu yi ku kpuɣi ŋun naai zuɣu a yɛn pali amaa zaŋ nuu niŋ paɣa ka o be ka taaliya o be ka taaliya naai zuɣu din saha ai m mi mi ni liɣiri ŋɔ yi kana naai zuɣu n ŋɔ ka m paya chana Naawuni zuɣu. N biɛli woi to kamla kamla a yingo na yingo biɛwula na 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 ti gbihiya eh ni kawa maa na eh binshɛɣu din ku di bɛ jilinima zaŋ boli ni jaŋ kpaakpa n bɔri ni n bɔha n daa yɛla a paɣa ni zɔn kuna yiŋ shɛm ka n yɛli ni ni chɛ ka bɛ kuli so la ka a yɛli o ku kula ka n bɔri ni a kuna ti doli ka n nya nya a dufɛli ni tɔha yɛltɔɣa bee di ku tɔha yɛltɔɣa Ka m mali hali ti paai ŋ-ŋɔ ka n na bi wum dabili do so ka n ka ŋɔ maa na, m mi ni ka ŋɔ maa na, n kabina ni n ti yɛl a, a yi mi bee a bi mi, ka n kana ni n ti nya nya wula n-nyɛ li zaŋ chaŋ di polo, domi bia maa n-nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn chɛ ka bɛ ku so na yuŋ ŋɔ. A bɔri bee a je, lala n-yɛn niŋ. M biɛli, yɛm mi je, dama m ma n-daa pun yɛli. N daa pun yɛla yaa bɔra a yi je a zuɣu biɛɣu yin di chɛ ka bia maa lan labina yiŋ. Ka yɛla yaa di deeg o niŋ a yiŋ maa ka n saɣisi ka deeg o niŋ. Di zuɣu yaa man yihila n nuu ka chɛ a yɛtɔɣa. Daŋ maa di wurimmi maa, m mi yɛli ni laɣ shɛli ni yɛn nyɛ ŋɔ maa dini n-zabiriya. Oo di zuɣu ka a niŋ piɛlapiɛla kana bɔ liɣiri maa na bi kpɛma. N daa yɛli yaa sibiri dali ka di yɛn kpɛma. Di zuɣu yaa Naawuni zuɣu piɛlapiɛla ŋɔ a biɛlim ba, man yɛn yɛli piɛlapiɛla ka kapa, ka kapa, ka tom zaŋ loori piɛlli, kaa piɛlli n-duhiri ma. Abubakar Shu. Ɛhɛn, di zuɣu ka ansarisi ka ka ansarisi ka ka a na ti mali ma. Nyamiya. Man mi yaɣi ansarisi. Din be gariŋga zuɣu ni, dini m-be ya ka kuli kpali ni. Ai. Dabiɛm lan lɛbili ka bɛ mali gbiri sɔɣiri karimbaani dana. A karimbaa shɛli a mali ŋɔ maa, eh, a baŋa, a baŋa ni yɛn yɛli N yɛli bini ŋɔ n bi baŋdi so. Din niŋ, N ŋɔya, din mani niŋ, n a daa bɔri bo ni a ka je, yɛ yɛli la n nyɛ chɛbu ka bɛ kuli bia maa na. Nyɛ chɛbu ka bɛ kuli na. Ka a baŋ ni kadama Bɛ kuli suma na. bɛ su a mi. Ai, n biɛri bɛ bi suma. Ka a baŋ ni bɛ su a Bɛ mi. bi su ma ni. Mali Bɛ su yɛli ma. ba, Yi maa yi kuna Lala yɛli na. Ni ku o, Naawuni zuɣu. N ko ŋuni. Ai, chɛ ka bɛ kuli N ko suma na. ŋuni. Man mini o yɛn be. Hey, kia. Ku o bahi. Abubakar Shu. Zuŋɔ ka a yɛn baŋ ni shu ti shu puritiba bi gara ni yɛla yɛltɔɣa shɛli m-bala amaa chɛli maa. Ehe. Wula ka nir mali o buni bee o yɛn nyɛ buni ka di zabiriya di zabiriya paɣa m-bɔŋɔ paɣa m-bɔŋɔ ka n karo ka di nyɛla nyin kamina ni o kuna tɔ kuli na ka nya. Asibiri daa dɛn soya taba. Asibiri daa dɛn soya taba. Eh, sorry. Wula ka a yɛli maa bee? Man bi yɛ shɛli. Ai, ka mani. Ka nyɛ a pobu. N ko binsaa. Ai. So mɔɣu ŋɔ lala. Lala niri maa n so o mini o daŋ zaa. O wuntiya ni a poori maa. Ka a bi yɛli shɛli bee? Aa, n bi yɛli shɛli. Ko Naawuni, asiba daa ti a soya taba. Single 3, 17, 19. Yɛli, a bi yɛli ni a bi yɛli shɛli, eh? Za shege nya ka an tuhi nga a ka bi yɛli shɛli ka yɛli. Eh? Man bi yɛli shɛli, yɛli single 3. A bi sani ni taadama, a bi sani ka nyɛ daalan pɔ a Naawuni zuɣusuŋ a kpɔŋ napɔŋ garigi ni bi dahi pua nyin bɔhim la sanna. Sanna! Kamina. Kamina. Hali yi bolli ka a kpɛra, Naawuni zuɣu ni dola, so ŋuna ni ni pua ni kpɛra, Naawuni zuɣu mini a bala. Bolli ka a yi kpɛ, a yi kpɛ gba ni dola. Ŋuna ŋɔ ku nyɛma zaa naanzu turi ka o turi. Ŋun zaa bini ŋɔ. Di zuɣu faashee n bu o. Pa suɣulo. Ah, n pa suɣulo la wula. N pa suɣulo la wula. Wula tuo. Eh? Wula tuo. Binshɛɣu ka wula kanda maa ni o tuwa mi. O tuwa mi. O kun yaa o tura mi. Yini wula ka tuo. Yɛlima. Bɔbɔ ka yɛlɛ. Ayi naanzu a yɛlɛ suɣulo. Bɔ ka yɛlɛ. Pa suɣulo. Bɔ ka yɛlɛ. A yɛlɛ Ne n yɛlɛ a mi o turi ma mi zaanbali maa. Wula ka ale bɔhindi wula ka o turi ma. Ah, ka ŋɔya. A bi paɣa yum a niŋ timpa. A niŋ timpa faashee mi. Kanda kanda pa suɣulo. Naanzu yɛn Niŋ suɣulo wula ka o tuwa. N ŋɔya ku gbubila o turi ma mi. Ma a mi ya buo mi zuŋ na naɣa n buo. Ba sulo o turi ma mi. O ku nyim o turi ma mi. Ka n boho wula ka a tuo ka a ni o di yɛli. O di yɛli. To pa taali. O di yɛli niri ku tuma ka lan tum maŋa. Niri ku tuma ka lan tum maŋa. Ka shi ti ŋuna a tɔ. Ba ka hankali yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ niri ku tuma ka lan tum maŋa. Ma ka hankali. N so fa shee n buɣa. Sani n ʒiya ka karim bia lan sani. N ti yɛma ni o tu a mi ka n bɔhi bia maa wula ka a tu o ka a ni o di yɛli. O di yɛli. Pa taali nyini maŋmaŋa ka o tura bɛ bo wula ka o tu a. Wula ka yɛn bɔhi ma la. Wula ka ku bɔhi a lala. Naa zuɣu a ku tooi bɔhi ma la. Ka a ku tooi bɔhi ma la fa shee mi bu bia maa naa zuɣu naɣila n bu o. Wula fa. Naa zuɣu yɛn bu o. Naa zuɣu ah. Yiba wula mali. Naa zuɣu wula mali naa zuɣu fa shee bu. N shɛka. Naa zuɣu. Wula. Wula. Naa zuɣu bia ŋɔ yi ku nyɛma zaaha ni luɣuli kam ka o yi nyɛma faashee o tuma o bɔrila ma. Ka di zuɣu ti tuɣili o daa mini o ba. Dama ka ti bi ka yi kpɛ tab ni. Wula Ka yɛn ni o saɣisi n yɛn saɣisi o ka o yɛn niŋ ti tooi ni di saɣisi. A fa wula n kanna o yɛli ma mi yaa n ʒimi ka bia ŋɔ guuna n dapali n bala ka o guuna ti ʒini n sani. Bia ŋɔ yi tu taali naa zuɣu a Soro ma maa mi ka n bɔhi o wula ŋun yɛli o ni o yɛn bu o mi ka o mi guuna ti yɛli ma yaa ni bia ŋɔ yɛli ni o ku bo yiŋɔ ni saha shɛli kam bia maa yi nya o o tuuri o turi maa. Ni wula ka o tu? Ma yɛ bia maa yaa wula ka a tu o dama ninkurigu n bala ni bia maa yi yɛli ni o nya. A ka soli ni a bɔhi ma laa naa zuɣu a ka soli ni a bɔhi ma o turi maa mi laa ka n ku din ʒi shɛm bala o turi maa mi A fɔ ŋɔ yaa din nyɛ shɛm bala a ka soli ni a bɔhi ma laa so bi bɔhi a ni a gooti Naawuni zuɣu so bi bɔhi a ni a A fɔ ŋɔ yaa n yi bi baŋ bia maa ni tu o shɛm ku baligi o. Wai naa zuɣu fa shɛm mi bu bia maa kpe ŋuni n bɛ ba suɣuro wula zuɣu wula ka bia nyɛriba turiba ka ku tooi yɛli ni wula Ka ni sani ti o ni soli wula o yim ka a paagi o maa o. Ka naan di darigi o tibili A bia n ku nyɛ o darigi o tibili a bia nyɛ o a bia nyɛ o. Man ba ni Wui ŋun yi bi Bawo pali niŋda ma yin zaŋ a puli maa mari ma. Chulo chulo ko n birina. N po nyɛma kara bia maa bi bɛ niŋ o shɛli O saɣisi o. Shaahu o tuwa. Niŋ suura. N ku tum maŋa O saɣisi o. N ku tum maŋa Wui nyɛm bia n bɔŋɔ vuri hali ka ka n daam ka a yi Di saɣaya niŋ suura. Ka n ku niŋdi suɣulo biɛɣu kam suɣulo. Asibiri dali den soya taba. Nyɛma a di ŋɔ tuma ni. Turu m bala. Asibiri dali den Chibili maa ni a bi tiri kpɛ a yi yɛli. Naa zuɣu a nyirigi ka bo ma lala n po na di chɛ ka bi paagi paagi mina naa zuɣu a nyiriga ma bi mi lee niŋ bo bia maa bahi ma na to ʒi ŋɔ ninkura naa zuɣu e bɛ pim ka bɛ kɔri so bɛ ʒi mani so bɛ to asibiri dali maa Naawuni zuɣu n daa gbaagi ninkura zaa ka di yaŋɔ ni wuhiya ka yi baŋ ni liɣiri m beni liɣiri m bɔri vuri bɛ maa pahili oh enim kpɛro bahi ma bɛ enim kpɛro bahi ma bɛ kana a nya jinja ka bi nya jinja ŋuna e bi nyɛli to asibiri dali mi naan paati asibiri dali yiri ŋɔ ni nyoli buɣum mani ni nyoli An fɔ ti yɛn kpɛla yi yɛri yɔ. Kula ka bi turi ni ka niri kula tooi nyɛli. Koyi. A bi tiri kpɛ a yi yɛri baagoli ŋɔ a sanfara yi yɛri kpɛma jima ni wula. Ama na di pala n diɛmda man yɛli yaa sibiri dali di zuɣu ku chɛma ka bi ti mali a zabiri maa zabiri mi di ala ku ala n yɛli o yɛn mali ala ka A yi tɔɣi ŋɔ n ni bi baŋ di soli. To ʒini ma ʒini ma ʒini ma ʒini ma ku niŋ suɣuri ʒini ma n yɛli yaa ʒini ala ala ka o yɛn di bi mali zabiri maa Ŋun na mi ŋun na mi mali zabiri samli ka a ku mali ala ka o yɛn di a bola na di tima. Ni yɛri maa yaa n yɛla mi yaa chɛla asibiri dali yɛlimo ni o mali zabiri maa asibiri dali hali di ku bola din bɛ ka boli ku paai 1 million yo to amaa ma yɛn niŋli mi 10 million ka yɛn kali ka a zuɣu to asibiri dali a gba ka dabisi shɛli wo asibiri dali di lan waɣami. Pahi suɣuri ŋɔ yaa a mali alaafee viɛnyɛla. Ka ka n biɛrimi. A yɛtɔɣili kam a yi na ku yɛri maa yɛtɔɣili kam di mali ma bi dabisa. N ni yɛla ni di mali ma bi dabisa ŋun na mi zaŋ 10 million zaŋ chaŋ ti mali zuɣu ka a yɛn yɛ neen shɛŋa. N ŋɔya n mimi ni di biɛni ka yɛri maa. To ka di ŋɔ zaŋ ti nyɛ kpɛma. Ka zuŋɔ yaa binshɛɣu din gbaagi asibiri dali ku mali chana hali ka n ti nyɛvili Naawuni ti deegi nyɛvili bɛ yɛn boli ma mi liɣiri lan tibimli. Di zuɣu maa ʒiri gari di yɛli maŋli. Wula ʒiri gari di yɛli? Nimmoo ka n yɛla maa ʒiri gari di maŋli a yɛtɔɣa ŋɔ maa. Kura ka biɛɣu kam nyin nyin liɣiri nyabu dali ku dolila asibiri dali. Wuntaŋ lori asibiri dali, biɛɣu neeri asibiri dali. A yɛltɔɣa ŋɔ maa ʒiri be di puuni. A ni ku ka liɣiri ŋun yaa, a bi chani ti kpɛri paɣa yɛla ni. Mama m-pun yɛla, man ni ku be ya ŋɔ, man pun mi a daashili ka a gba mi n daashili. N nyɛla bia be ya ŋɔ, n je yɛltɔɣa. Zabiri maa malibu di pun bi kpa kpɛla, asibiri dali ka n daa bo liɣiri ti a ka a chaŋ ti mali zaabala maa. Di liɣiri maa yi beni o ni kana a daa ni nya. M mali ni maani n zabiri dabisi shɛŋa dabisi shɛŋa, m bɔrimi ni n yɛla ka a pa. Buɣili yɔɣɔ. Buɣili paɣa yuli, ka buɣili paɣa yuli. N bɔri ni n yɛla ya, a ni ka kuɣu din yɛn laɣi paɣa. Paɣa ŋun kana liɣi o ka promise o zaŋ zali dabisi shɛli. Di zuɣu a nini bi taɣi a maŋa, a bi chaŋ ti kpɛri yɛli shɛli din nyaŋ a yaa. Ŋun nini bi taɣi o maŋa? A nini di bi taɣi a maŋa, bɔ ka a pun bo n-zali? Bɔ a pun bo n-zali? M bola asibiri dali zali, bɛ m bola asibiri dali n-zali. Man zaŋla suɣuro doli a hali ni zuŋɔ dabisi shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, ka m bɔri ni n yɛli a ni a kpalim kpaai ʒii shɛli m mina ni ʒiya ŋɔ maa, a kpaŋ maŋ bahi la ʒi ka ti ʒiya maa. Bee man kpaŋ maŋ bahigu di ʒii ka ti ʒiya maa. A bi ŋmaai ma nini n-neeg a ka ti be yiŋ, n na ʒi n-nya ka a taɣi binyɛrigu. A mi ni ŋma ʒiri maa, ʒirila ŋɔ ni bi lu, ni a luhi ʒirila a niŋla taŋkpaɣu buɣi o kpani, ka ni yɛn niŋ buɣi a kpani ŋɔ. Amaa n yi zani tulintulim maa yɛla ni n je, di yɛn ŋmanila n ni ku chani shɛm maa, n jɛla duu. A ʒirila n tab zuɣu bari n-chɛ ka n chani ŋɔ. Ku chɛ ka di niŋ a piligu ni a bahigu. Man ka a yɛli lala? Ka n zɔr a mi. Ka di lɛbi n piligu ni m bahigu. Ka di niŋ a piligu ni a bahigu. A mi nyɛ ma ni ʒe a bukpatali ni a sotali di chɛ ma ni. A ti ku nya ninsal ni kul ŋubiŋubi ŋ-ŋɔ maa, ka o nɛma ŋubiŋubi ka bɛ niŋla bahi ti kom yuɣu ŋɔ maa. Wayo! Wayo! Asibiri dali a ni baŋ ni liɣiri lan kuɣinli nyɛ ma. Chɛ ma, man di yɛn yihi a mi wahala ni, n di yɛn yihi a mi wahala ni, ka a bɔri wahala ni a bahi ma a zuɣu amaŋ to chɛ ma. Di nyɛla barilim yaa, Naawuni zuɣu a bina yaa o gari a barilim, ka di nyɛla moosim kao. Safiya bee m ba tuun ayi ŋɔ o gari a moosim. Bannim zaa liɣiri n-kani ka nir ku tooi kpe bɛ yɛla. Asibiri dali yi bɔra ka m pariga. Dindali maa n yɛn zaŋla chɛŋgbiligu nɔmba nayili nɔmba 17, fuu nayili nɔmba 3 yo n-zaŋ bimbo gbuŋ m-pahi 19, single 3, 17, 19 ka di gbain. A ni baŋ a labina kpe Naawuni zuɣu ka n yi deeg a yili ŋɔ sheege nyɛma m ba yaa ku bi. Chama. Ai, bo, ti bi nyarila paɣaba bee? Ti bi nyarila paɣaba. Even back at Uganda, we persuaded and made them international court. We, they line, they line from 1 to 1,000 and we pargan, we pargan them. Even you in Tamale, Ghana, and you want to vocalate yourself to a emotional a superior. Chama. Abukara shu no asiri ŋɔ. Kpiɔŋla Naawuni nyin Fati bayi. Gafara ba fa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Gafara. Eh. Oi, ba fa. Oi. Na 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 ba fa na. N ku kpɛrila n kpɛrila n yiŋ maa kuya kuya naa yin ka n kpɛri ka yɛn dolisi na puha yi ka lee lan n bɔhi nyɛ nya domin ma zuŋɔ alaamishi biɛɣu ni alizumma dali n daa nya dabisili maa ka n ku yɛn ka ti nyɛ yi dihi tab n ku zuɣum li la ni bɔrili shɛm domin n di yɛn paŋ lala. N daa yɛla mi yaa yɛ kam a ni yɛn niŋ n-ŋmali nyin niŋ ka zuŋ a dee alaamishi to a kandi maa na di niŋ viɛlim pam ka biɛɣu ni alizuma. Biɛɣu ni alizuma. To suhigu yila dini suhigu mi ni yina maa ni di wuhim ni nasara shiri beni tabbatar shiri bala biɛɣu ni asibashi sakpaŋ maa maŋa ka a nya bihim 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 to n bo pipia to niŋ bihim n zaŋ bihim maa niŋ bini di bo kuriga wo to ŋmani di bo kuriga to binshɛɣu din kuli nyɛ tahali dee bini di boli bee loba di boli to ŋmani. Maŋmaŋa maa ka a ku boli niŋ bihim niŋ dini ka laɣim bihi ban na bi niŋ balaga bibihi bipuɣinsi ni bidibisi ka bɛ ʒe li. N guhimi asibiri maa. Nama n baafa ni ni ya ma niya din yɛla n yili maa yi shɛli ni bɛ maa n kɔhili bee n zaŋli pa. N yɛla mi yaa ya kam ka a yɛn niŋ kam ka a yɛn niŋ n ŋmali lala loto maa asibiri maa n ŋmamli ka guhiri asibiri. Mister Kojo sa yɛli ma ni shɛli bi booni la shɛli alizum maa ma ya chɛ ka n na mali shaawa di dama a yɛn ni Di niŋ ti birim maa maŋa asibiri asibiri dali asibiri dali asibiri dali aba aba a baŋ ni wuha soogu maa wula ka bi wuha maa bihim ka pahi maha di zuɣu chuusu n samsam li viɛnyɛla bɛ o chuuli ka ni shikari ni zaŋ li zali bihi ban na bi bi balaga bidibsi ni bipuɣinsi ka bi ʒɛli ka bi ʒɛli to ni alizumma dali biɛɣu ni alizumma din sa ku neeri o di guhi asibiri shɛli o asibiri dali din kuli ka na ŋɔ dali bala Naawuni sabila ami Naawuni sabila ai yaɣasi doya di ku di Kpiɔŋla Naawuni nyin ni faati bahi. Ni niŋsim ka di naŋgban pali. Lala n-nyɛ li. N gba mi ni ni yɛn yo a sam yo shɛli ka di niŋ viɛnyɛla ti. So ŋɔ ŋun a ku tam ku yɛn gbubi li mi chana ni ku nya maha ni bihim tuuli ti bihi Naawuni. Naawuni shee. Na na wai ti bihi ya wo da wai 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 ma alaafee ŋɔ. Eh alaafee. To biɛɣu maa ku vurimi kɔɣiliri maa. Eh man ku surila Naawuni ni biɛɣu bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ di baa neei yomyom. Alaafee ka n ku kana maa. Eh n tuzo n biɛri ka bi zaŋ o chaŋ ashibiti. Bi zaŋ o chaŋ ashibiti maa a mi mi saha ŋɔ di o kɔŋko kpalim bala. Ka n chaŋ ka bi ti deei bi ti ni n yo deei 1.6. 1.6 maa don health insurance maa tahima ka ni maa ni jan ni ku ni de expire ya 1.6 maa din nyaaŋa ka lan kali maa ti shɛŋa 400,000 ka yiɣisi 2 million ka yɛ de tɔɣisi zali nyɛ ninkahigu dama a daa yɛ maa de atanda ana tima de 10 million eh na o zuɣu ka de to hali gba de an daa yɛ maa pirila di zuɣu n daa nyɛla de bini Alhaji Ayala kpalinsi maa bi yɛla. N daa n daa nyɛli ni chaŋ ti suri kula ni bɛ ashibiti suri. Tuma tuun chɔɣu ma ŋɔ mi. Man daa yɛli ma de yɛn yaa yaɣa ni chaŋ su kpalinsi. Yɛ full secretary. N bo ma accountant gba ka yɛn lɛbira. To ka ne yɛ ni kana ti paai ka di sɔŋ ma ka ne nyɛ de million dibaayi maa chaŋ ti de le n ti zoma ka che o doctor bi nyin ku yɛ ya ni ni bi sɔŋ o ku tibi. Ai! Bɔndali ka a bɔri? Kuli zaɣ ŋɔ ka ni yɛn kana ti paai domin din kana ti paai shɛm maa ni bi leei o zuɣu. Ii. Zuŋɔ ka a bɔri ŋɔ? Naawuni gafara. Nabi. Oi! Wa a wumi a daŋ yi bi yaɣi. Domin ni yɛn ni a daŋ yibu maa, man daa yi a tandali ka a yɛn pili tuma. Dani maa ka n ti a miliyon kɔbiga bee pihinu ka a naan yi pili tuma. Domin ka ya a ku deei ba na nyɛ 2 million. 2 million zom Naawuni 2 million ka pa naɣ zuɣu ni kuŋ ti zuɣu maa. Dan shɛɣu 2 million ŋɔ maa n ku tooi nyɛli ti a. Ni yɛn niŋ ku tooi nyɛli taai maa, n daa yɛl a mi a tani ka a yɛn pili tuma, a na bi pili tuma bee o? Ihi to maa n kana shɛm ŋɔ, jɛri din kandi ka a kana ŋɔ. Ihi ti hankali kandi na bala maa, domin di tu ni n kpaɣi a mi tuma maa pɔi ka a naan yi m pili yɔri dii ba. M ba ka shu ka la ka tu na zaŋ di fila ka la ba dum sa la tuma jɛrigu jɛrigu. Di bo nimmohi m-paai ma ka n kana ti ka a yɛn tuma jɛrigu wula jɛrigu jɛrigu. Ka yi daa naan sɔŋ ma dee miliɔn pia. Ka ti na bɔri miliɔn dibaayi ka di nyɛla jɛrigu jɛrigu mi yɛtɔɣa. Ka n daa yɛli, yaa tani, ka zuŋ a tani, zuŋ o dabisibu. Ya fukumsi m-paai ma, amaa ŋɔni bi tu ni a yɛri lala. Yɛn ti so yɛn kpi ka n kana ti yɛra bee ŋɔ bi nyɛ din ka a yɛn ni deei m ba bi kali naai zuɣu di bi tu ni a yɛri lala. Daʒiɛɣu ka kpibu mi. Ai, o kpima, ai, ka hankali kpɛbu na ka a kpɛra. N daa yɛl a mi, a zuŋ a li zumma ka n yɛl a yaa, yaa tani ka yɛn kpaɣi a tuma maa. A nya ka yɛlikpara Construction Limited, a na nya ka bɛ kana ti dahim yili. N yaa yɛn bɛ yɛn dahimla yili ka mɛli jiranbiisa bee o. No, ka a yɛn ni ka kpibu mi. Bee o. Maka, maka, a N yɛli po na shɛm m biɛbu maa. ka shu, hɛk, m ba ka naɣizu ni bi su a shee yɛn yɛli. Ŋuni? Ŋuni? Hɛk ka naɣizu n su a. N su ŋuni? Di na nyɛla kaman man, man, man ti zo maa kpibu ka yɛn bɔra. Hɛk ka naɣizu n su a. To a niŋla a maŋ maa. N niŋya. To m bilen kpaɣi a tuma maa, a yi niŋ shɛli to yi niŋ. M bilen kpaɣi a tuma maa. Hi di su di tu ma ga ma gba tiŋa Nyama n waya eh nyama n po Naawuni tuma ŋɔ ni dee ni kɔba a ni chaŋ mi ti yɛli dee a yaana diri ni bi ku labisi ma tuma maa ni a ku tooi chaŋ ti ti yɛli ni bi yihi ma tuma ni ka bi yɛli ma ka a ti lahi ʒe mali ni a ku tooi kpuɣi tuma maa ni di tɔbu a tɔɣisi li. Ka di laa tuma maa bi deeli. Man man karima ka yɛn To bi deeli ma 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 tani ma kan ta tuma. To yaa ni ti ma du million ka zaŋ chaŋ ti timi ti so bia wula ka a gu. N bi ta n bi ta 2 million maa din beni mi ka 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 n ʒiya ŋɔ. Ka ka ti yɛri jɛrilim jɛrilim ka ʒiya ni bi N po Naawuni n po Naawuni zuɣu namla zaa Naawuni zuɣu ka naa n po Naawuni ka naa ka yin daa gbubi la ka ti yɛli naa kuma tuma maa ni ka di nyɛla niri ku niri ku chaŋ ti paai ba yɛli ba ni bɔra hali 5 million bi na n-ti ba mi ka daa yɛli ba yɛltɔɣa yuei yuei ka ti ka ti bɔ 2 million ka wuri ba ni je bi bɔ ti kpɛ tankoro lɔri bi bɔ nyɛ dosaɣu a wula nyɛ dirila bin kpɛma n dirila kuriti n dirila kuriti ka bin kpɛma bɛ bu ka lo wula ka bɛ fitina ko ka yɛlɛ yɛltɔɣa ka a mali fitina dini ye ti so biɛla ayi ma bari di pun nyɛ ka o kpi gun yɛn na ka gba kpi nyimlo ŋuna simi tu nyimlo ŋun len sa no kpi Jama ka chaŋ jama a je tuma maa to n kpɛma n bile gba n po naa bi kɔŋa shee din nyɛma a bi kɔŋa tuma shee din nyɛma n po naa wuli a bi kɔŋa a bari ni wahi ka bari nyɛ boori tɛ naa zon kara boori a tɛ yɛn mirisi ma mi to ʒe ka nyaa n saɣim tuma ka mara o tuma are you dey joke who dey joke you don't know me eh you don't know ask you can't die they know me they call me Wamari yes look my friend listen look at me very well Abukar Shu can you spell Abukari Abukar capital Q B P Z Y Abukar Shu you are fucking you are stupid condemned Abukar Shu Abukar Kambu Abukar Mori Abukar I don't care Man dee bɔri ni ti ka baŋ ya eh n ku tooi chɛ a yaanda tuma maa ka kana kpe ka a ti leei zaŋ ma chaŋ ti zali soli din ŋmani din chɛ n ti zaŋ o ni kpi a ni kpi n po naŋ ka naɣila ʒiri labina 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 ni nya labina labina Naawuni zuɣu ma n di bi expectiri li la eh ni yɛri maa di pala a nyɛmi niŋmi suɣulu a gba niŋmi suɣulu ehe yɛltɔɣa yi kana ŋɔ maa a zaŋla hankali n sɔŋ tiŋa a gba zuŋɔ zaŋ chaŋ biɛɣu di bi lan waɣa a gba zuŋɔ alizumma biɛɣuni zaɣ guni kuri daa nu liɣiri sa yi kpɛla nuuni ka biliɔn bihi 127 billion yɛn kpɛ nuuni ye 2 million ai n ku niŋ suɣulo n ku niŋ suɣulo ai wula wula ka n ʒɛri la chɛma a lum maa chɛma a lum maa Naawuni bɔha n pun Naawuni a lum maa ŋuni n luya n bɛn kura Naawuni zuɣu ayi kuma ya tuma maa ni n bɛn kura Naawuni zuɣu ayi kuma ya tuma maa ni Naawuni zuɣu ayi kuma ya tuma maa ni ai kana ka shije shije ŋɔ Bukar shu zai ti zaye sanu kumbi ni duniya. Zuŋɔ alizumma ŋɔ da alibarika zuŋɔ alizumma ŋɔ da alibarika loto shɛli ni yɛn ŋmaa ŋɔ Naawuni chɛ ka ŋmaa tu ka tari Naawuni chɛ ka biɛɣuni bi sa ku yɛn boli namba nim ŋɔ maa Naawuni chɛ ka biɛɣuni bi sa ku yɛn boli namba nim ŋɔ ka di ku nyɛla single 3 17 19 single 3 17 19 Naawuni single 3 17 19 ka ariziki di ku nyɛla luɣuli kam n chani ka booni ariziki lana Katale yara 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 come here come here yara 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 Bukar shu zai ti zaye sanu Ye nyu na ke yema na ndi su ye ŋo be o. To pa pa jamiya jamiya. Jamiya. Jamiya jamiya. O fanga jamiya. Zor jema. Jema. Amin amin amin. Amin amin. Eh nyama to jamiya. Eh nyama e ku chanwa a tandal da la yana me me bi o. Dale jugla frarase. Ni ta ka we ne. Ka pa ya la me bi o. A tandal asba yin kam ya me we mo mi ti taba ne a tandal di ma bi yin we me bi o. Jamiya jamiya. Naawuni chɛ ka di nyɛ aliheri zaŋ ti ma domin di nyuya ka di tuɣi tuɣi ŋɔ maa wuhiya ni n diya nasara kana biɛɣuni ŋuna n sa ko n chɛnila liɣiri la n chɛndi single 3 17 19 a yi gari gbaŋ n zaŋ gari chaŋgbiligu zani gbaŋ zaŋ gari chaŋgbiligu kai yaɣani ŋuna di bi viɛla. Yimna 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 yimna. To don wa teacher. Chelo ka yina. Ka chiche eh manje to ka chiche su na won yen gba da adam la ko gbaro. Zan lor ma tima. N kum niŋla nia. Na niŋ wula na yoma. A niŋla nia na yoma ka me nyama. Eh ye yi ke. Ko jɔlim na yan ti yɛra din na gbaabu. Bon gbaaga. Nira yɛn liɣiri maa yɛltɔɣa maa ka na tu yɛma ma mari tu ni n kahiga din na gbubi ma. Naawuni zuɣu a nyɛ ni nyaŋ o yi bi deei liɣiri ŋɔ maa n bi lan chɛri chɛli. Yimdi yɛla ni nyama nira ku yi ticha a bɛ chɛri chicha so yiŋa. Ma ticha. Yimdi yɛla ni nyama Naawuni a ti labi n-nyɛ ti kpe o maa mi maa ma ŋuna ma ma n ka. Mr. Sang mari zuɣu ka jɛn ti naai. Oh Mr. Sang. Hey oh ye maa liiga maa. Ay Mr. Sang wani liiga. N po na di a niŋdi daaja saa nyɔɣu ni o. Ye liiga maa. Chɛ ka ye. Ye maa. Mr. Sang o naa zuɣu liiga din ku kpani liiga. Dibaa yi n-yɛli ŋɔ maa ko. Oh Sang o a yɛla ni. Hey po na di chɛ ka bi nyɛ ti. A je na a chaŋ nyɛ kom ka a zaŋ liɣiri ti ma. N bɔri ni a chanimi ka bɔhi a bole tahi ka a chani la ka a yɛli ya ŋɔ. Ma ŋuna so bi tooi gab a ni lihiri ma maa yaa, yi ni gabiri shɛba maa yaa, Naawuni zuɣu bi benimi, a mi ni bi benimi, ka mani man nini ŋɔ maa di neei gari a nini. Bilichini n-nyɛ ma ka ka daa nyɛ pa bilichina, a pa bee o? Mr. Sango, na to ndi yam ya sabir da na unzo amma na sabir bilan wa to na kan da kanin ti yara to na pa ta sabir da ni e zan ŋɔ maa chaŋ ka a kuli yama a ko no ni mɔɣa chɛ ka a sabir paai yo yo ma so na a sabir da na wani ka to yara har mallan ne ba ma 30 million kan da ake ma yan bola shar ba so a sabir ma ŋuna bi shɔŋ kan na wun pa ta sabir dali Mr. Sango ka nyɛma Ya Naawuni paai ti asibiri dali, ka a yoli a liɣiri maa, amaa ni yihi neen shɛli ŋɔ maa, shee bo m-bo ni fo ŋɔ zaa baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. Ka niŋ wula kuli Sango? A di bɔri ma la woo, di chɛ nyama ni na ye liiga ŋɔ maa, di chɛ bɛ a bɔri ni na nɛla taba ka ti zaŋ shee. Sango, a mi ni nya wɔɣiri maa, Mr. Sango, Mr. Sango, Mr. Sango. Ai, na shegen ta kan bɔŋɔ maa, Naawuni so a ŋɔ maa zaa shegen ta kan bala kaman shegen ta kan bɔŋɔ maa, Naawuni so bɛ nya wubisiri yɛtɔɣa m-bala. Wula ka a yi daa daadam kpe duu? Ai, ka nyin kaman yɛra. Na maa bi yɛra. Wai, ki yɛri tab Naawuni di pala kaman party office ka a yɛn yɛli a yubu ka chaŋ yaa, ka lahi nya mani. A yɛri ma yɛn yɛla mi. Sango amaa di tam. Ni bo? N lee yɛri mi. N di tam la mi dira samli. An daa bɔri yiŋɔ chairman tali ka ti ni ŋun daa zo n-zo maa. Nyin ŋuni nubihi ala ka a dihira. Ka wula? N kpi ŋɔ. Chama. Oh, Mr. Sango. Di tamdi yɛli kura. Yɛltɔɣa shɛli ka a yɛli. Naa bɔɣu chandi la ni. Yɛm hey! Zali kpe. Laa yɛltɔɣa kuri ŋɔ maa zuɣu ka n labina ŋɔ maa. Domin daa bɔri chaamani tali maa gba daa shiri kpaŋ a maŋ biɛri zuɣu. Amaa m pɔhiri ka Naawuni zuɣu. Dinzuɣu ka n zaŋdi biri ŋɔ maa tira maa Naawuni yi paai ti asibiri dali. Ka laa liɣiri maa bi yooi. Ŋuni yɛn di a vi shɛli ŋɔ maa ŋuna bɛla n di bala. Asibiri ŋuna asibiri dali maa ka nyɛ ni yɛli ba n kɔŋ yɔhimi ka yo Asibiri dali maa yɛ ka liɣiri maa yi. N mila di yɛla. A mila di yɛla. Din ka yiɣisibu. Deema deema. Chairman chairman chairman. Sasangu naa niŋ a barika naa pun malila nia yɛli ka a ti boli maa ka tiri Labisi maa yi chɛ yɛltɔɣa ka labisi. Asibiri zuŋɔ bo. Hey, zuŋɔ namshi adami dali yɛltɔɣa ka a yɛri maa. Ya ka bo. Ma asibiri na n pa. N na to dindali maa ka a yɛn paŋ ni single 3 17 19 di tumdi tuma 3 17 19 single 3 17 19 3 17 alaafee ka n kana ŋɔ yɛlimaŋli n yɛn nyɛla laɣ shɛli lala liɣiri maa mi ka laɣ bihi n nyɛli laɣ dibima ma zuŋ a di zuɣu di shɛli din sa kuli neeri ŋɔ ka lala liɣiri maa yɛn kpɛra domin ni yɛri maa din gari biliɔn kɔbiga ka laɣ bihi to ka n di bɔri ni n mini a lo tab alikauli zaŋ kana liɣiri maa yi kpɛma na n yɛn kpuɣi a mi tuma ka saha shɛli kam n ku chana ka a doli ma a nya m bi tira n yɛrila silimiinsi booni bodyguard ka a gaadiri ai to gaadiri maa mi puuni goli goli ka n dee yɔra goli kam 10 million goli kam 10 million to million pia maa mi pɔrimi a ni tooi yɛli dama n ku bɔri ni ti di daa maa zuɣu dama biɛ shɛli din sa neeri ŋɔ zaawuni liɣiri maa sa n-kpɛma a tandali ka a pili tuma. To a mi ni kaman ni ʒiya ŋɔ din nim maa ka ti niŋ tuma. Ee maa oi. Din nim maa n-nyɛ ti niŋ tuma. Nyɛ tuma. To a mi yɛltɔɣa maa di viɛli pam. Domi n tiɛha n na yaa ku kpuɣi n zuɣu n tiri n yuli n na ka diri shɛŋa kamani ni kɔŋ dirili ka di tooi yihi fast money kamani a ni yɛri liɣi shɛli ŋɔ ka paai n kuli n yɛli yɛltɔɣa shɛŋa n na ka fast money n na bi mi ni yɛn diri fast money shɛli so a mi di mi niŋ zuɣu suŋ ka n na ka laa deals a mi ni ku yɛli n ŋɔ di gbaai m ma to hali million pia maa gba zaawuni ŋɔ noo naa n bɛ sɔŋ zaawuni ka di kpɛ nuu ai taali karini amaa hali million pia maa a ni yɛli ni goli ŋɔ maa mi ti ni bɔri fast fast to a pirigiri la buyi kaman di paai bakɔi dibayi ka a tima pirigili bakɔi dibayi ka a lahi tima pirigili ka a lee deeri bakɔi dibayi hali maa ni bi zaɣa kaman ti ni bɔri fast money shɛŋa hali di ku yɛ bakɔi bakɔi gba oh no problem A din ŋuna din di ku niŋ ka a saɣi ŋɔ a di ka yɛltɔɣa shɛli. Din ŋuna di nyɛla ka so yɛn pɔhimi tuma n yi ni a pun mali tuma. To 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 ai a ba taai kari So yɛn pɔhi tuma n yi zaɣisi. Amaa n gba mi jɛmi ni kaman a yɛlimi ŋɔ ka maa mi ti niŋ ŋɔ ti ni ku shɛli din dinim maa nyɛ tuma a ni tooi ku yɛli ŋɔ n lan yira ka so gba zaa lan doli na amaa n jɛmi ni so ti ka ka n zaɣisi la tuma ka a di maa bini nani. Wai n di maa ŋuna binshɛɣu n kani yiɣisi. Oh din ŋɔ din ai din ŋɔ taai kari ni a mi ni kaman ni ku ʒiya ŋɔ oh. A yi gbubi lala liɣiri maa ka so tinda dawule shɛli ni yɛn ŋme o gba o ma o taai karini. Din ŋuna ni suhi soli. Eh, okay, okay. Din kam ku yɛn kpuɣi napɔŋ ka a kan na viɛla. Ni yɛn yɛn naa paai ma yiŋa ma gala. A kan na viɛla. To naa ni sabila na. To din ŋuna ni paai. Masa kɔmbiya ni paai. Zani ma. Ba. Ka kpɛra na ti puhi tuma ŋɔ mari ku kpɛ naari kuli. Arina ko din ne n bɛ noli ni. Eh, ai. To, eh, masa kɔmbiya n ŋuna n di samli. Eh, bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ. N san bo miliɔn dibanu ka di na ku ŋari di bɔɣili. Eh, n di samli. Ai. Eh, yaɣali. Yi sa bi niŋ to, a kɔŋ niŋ ma shɛm kam zaa nyin niŋ. Oi, din ne nyɛ ni niŋ shɛm kam ŋuna. Eh, na To. To, na di samli. Amin. Eh, miliɔn dibanu ka n sa na ku yɛn bo n To, to, din ŋɔ n wumi. Yɛ kpari chɛra ŋuni to Dagban doo ŋuni Dagban doo liɣiri ŋɔ din tooi ku niŋ ka di nyɛ liɣiri maŋa shiri ku yɛn kpɛ o mi. Bɛ tɔɣa gba viɛla. Because nira yi ye kpari chɛra ŋ-ŋɔ ka ti buɣisiri lala liɣiri ŋɔ maa, zilisigu be di ni. Amaa ni yuuni o soli. Saha ka yɛn mɔni ka deei ma ni kura wani bi fɔɣa di zaa lahi ka n chaŋ maa bɛ ansa cha da n bila ŋuma adam Eh, naawuni zuɣu ai ka maa ka su o mali wula naawuni zuɣu o mali ti kana so maa kama se yino dee ni be nimmohi shɛli ni yi kuli paŋ ma dee 2 million 2 million ka n zaŋ chaŋ ti dee sɔribu dee ashibiti ŋɔ yɛltɔɣa shaasi n-nyɛ afa maa ni diba fiila shɛli ni bo ni nam maa bi mi bi boli kpɛ tankuri ŋɔ ni bi boli n yɛli ma funa funa balibu kam ni maa ni wa kasha bɛ a yɔhim n piri ba bi sa nyɛ tila nimaani ka n yɛra maa bɛ di zaa yɔ sa bi nyɛla ni o chɛ ka n kɔŋ tuun shɛŋa a yaana tuma ŋɔ ni amaa bukari shuu bee bimbo shuu bi ʒini a bukari namda n to bi mi oi n chɛ ka a zaɣisi tum maŋa ka n ŋɔ yaa pun fo laɣiri nim maa yaa to lala ka bi niŋ ka tin booni ba ʒiri nim a mini niri yɛn pili tuma ka a naan yɔrila miliyɔn pia ka miliyɔn dibaayi ti yɛn nyaŋ a ka ti vaa maa dee gba ka n deeri miliyɔn pia maa dibaayi ni kama ti deei laɣiri maa pui ka naan pili tuma maa o nari doo ŋɔ o be ya o ni be o yiŋ maa ni yaɣa chana yaɣa dabili chana o yɛtɔɣa maa m-paai ka o yili maa ni mini o ni zaba dama yɛtɔɣa shɛli din paai ti ŋɔ maa o chɛ ka lala yɛtɔɣa maa dee o chɛ ka bia ŋɔ dɔro ŋɔ ka binshɛɣu niŋ li Bɛ ti tila ni o kpɛm so yɛla ni ka o ku kpe bee bɛ ti tila ni o ŋmam ʒiri ka o ku ŋma, dama man sani ʒiri ka o ŋma maa, a yi ka binshɛɣu ŋuna, a bi yɛli ni a mali li. Simple. A bi yɛli ni a mali li. Amaa m pun o pun Naawuni afa maa o ni bo laɣiri maa na o ni taɣili tiŋa domin man ku tooi kɔŋ tuma ŋɔ yaa eh ka o yɛn be yɔɣu ʒiri ka o ŋmari maa Naawuni zuɣu 2 million maa mi yɛn wuhi ni nyɛ tuma maa bee n ku nya man ti bi Ka tabili. ŋun lana ʒiya ka yɛn ni deei nyina. Ai, din bili, domin shee yoli, shee bo 2 million atuma before ka ti naan piligi tuma maa ni nyɛ shɛm. Bee ka lala? Ai. N ŋɔya ni di nyɛ bia ka o yɛn lihiri ma n-saɣim ŋɔ mini a naan dolisi chaŋ o yiŋ maa ni. Eh? Ti naan chaŋ ni bee n-ku di na bi fabita. Ti ti gba vafti. O biɛni, o biɛni. Ai. Bɛ tiri wɔri biɛri o, man nini ku tahila a tahila zama n tahi. Ti zaŋla bɛ n-tiri. Ma mi lari nyɛ ka ka mala do shɛŋa ŋɔ do shɛŋa nyɛ dini nyu ku chiri ka niri ti mali fitina fitina ti ʒi niri zuɣu a ʒi m-bala di do shɛŋa do shɛŋa ba ŋun nyɛ o yɛltɔɣa yɛli Kanna, eh, Abukar shu bee Abukar kambu. Eh, Abukar shu. Kambu. A zɔri a maŋ na m-pɔhim. Wula, wula. A kuli ni ʒiya ŋɔ ka ʒiri zooi ka a noli. Ŋuni? Nyini! A chilim bia ŋɔ maa pam. A chilim o pam. Ka ti lahi yɛn zaŋ o n-ti zali sa shɛli a ni yɛn zaŋ o zali maa. N zɔri o wula, o daa kuli nolila jɛmjɛm kana ni n-ti o miliɔn dibayi. M mi daa yi o pahi suɣulo bee yɛn kpuɣi o tuma ŋun di saɣi domin bɔri ni n zaŋ o lɛbila n accountant. Ka goli kpe ka a yɔra. Miliɔn pia. Miliɔn pia. Hii, m mi daa zɔri o mi yaa asibiri din dee gari, asibiri dali din dee gari ata ni yɛn o yɛn pilila tuma. Ata ni mi na. Ni ka a yɔba miliɔn pia tantali. To kanna, eh bia, ka a yɛn ti niri, to n kanna a yɛn ti niri bin pia ka o ti bɔri bin dibaayi. Mali n-tandi bi mirili gba a tiri o mi. A ka di na kani. Di na kani. Ka ti ka o zaɣisi tuum maŋa. O ni daa pun yɛli ma, man nini daa bi taɣim, n daa yɛn ʒirila ni n nya di bee n nyu. A mi ni n bia n-do ashibiti ni, ka a mi lo lala laɣiri ŋɔ n-deei li mi di. Ka daa ku tooi fa a daadam kpee bahi, a ku tooi fa o. Ya ka yɛn gari ma maa. Ka ya ka tiɛ ka a ku tooi wuhi ni di kani, a ku tooi wuhi m piri o zuɣu m po naa ni a ku tooi wuhi ma ni di kani. Man daa kana yaa a daa mi ni niŋ a shɛm. A yi ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a ka ŋmaligi, a ni yɛn zuŋ o zaŋ chani zaawuni yɔyua, zaawuni wuntaŋ din luya zaŋ chani biɛ shɛli din sa yɛn neei ŋɔ, ka a yi bi bo lala miliɔn dibaayi maa n-niŋ o nuu ni. Bɛ ti lan yɛli ni a ŋmaai daadam kpee ʒiri ka a ku ŋma. A mi maa? N ŋmaya. Ihi fara, a mi maa? Na mi o. A mi maa? A mi o. Ihi ihi, a mi maa? A mi o. To a bi bo laɣa maa ka di shɛli din sa neeri mi ni wahi ka a baŋ ni ti sɔŋ a na ŋmarila ʒiri. Bom laɣiri maa to. Ti liri a maa. N ŋɔ yaa ti man bi bɔrila alikauli maa. Alikauli chihi daadam n nya. Alikauli chihi daadam n nya. Ka yaa bom li tooi maa. Ai ka bi suŋ suŋ ni zaɣ ŋɔ ka bol ne mi o dibaa ti ka mele zaɣ ŋɔ bu mo zaɣ ŋɔ ai a daa bi wumdi yɔ a bi wumda. Ah don ŋuni a yɛla n yɛla nima ŋɔ kɔhi domi ala ka nima yɛn da mina liiga o bi yɛn kɔhi mpiriba ŋɔ ni ŋɔ din lee mali da. Bari kan bɔyi nɛndiri ma nɛndiri. Ka shɛli na kani bɛ o n mali la tahi ka ka yɛla yi pahi zuɣu bɛ o ka shɛli kani paɣa ɔfisi ŋuni ka a bɛ tumdi tuma ka yɔra milɔn pia yino yino yɛn tooi niŋ lala. Ŋɔ ya ɔfisi din ka a lee ku mali ka di bɛ ti ɔfisi. Ne miɛm ne miɛm. N po na nyɛma n po nyɛma a try mpiriba. Naawuni ni bu ka di ka. A try la naawuni ni gɔhi ka bari kama yes a kuri ka ka ʒi ka yɛli sɔŋɔ di bi niŋ. Ayi n bɔri yɛli mi Bi piriba yɛli mi o nyurila vari maa bɛ O nyurila wii ni nyuri fari o nyurila wii ni nyuri fari a bi nya ɔfisi ka kpari niriba tuma. Nyɛma mpiriba mpiriba n po naawuni n po naawuni sɔŋɔ na mali zaa nyin deeni bi ti ka tuma ŋɔ deeni bi pili a zaŋ ma chaŋ tuma maa ni n ti yɛba yaa ni tira tum taali haka ni bi nyɛ la haka ni bi ni ni nyɔ a yili maa ni tabili ni bi tabili shee din nyɛma. O ko n'a ko ko tabili bɛɛ ka mi jirambisa bɛɛ ka yɛ yɛrɛ sɔrɔ mi jirambisa ma ni ni niŋ la a mi baŋ ma k'i tɔ jɔn bɔ n ko dali bɛ bɔra ya mɛ ya ye jirambisa ni ma sabi sani mi jirambisa ye tɔ yɔle tabi nye tuma ka nya n po na n tusuba o mi tuya ka tuya o ko tuya tuya. Bo ka niriba yɛla to shɛm maa la piɛligi yɛn piɛma la maŋa ka biɛɣu maa na bi neei ka ti liri ma ka yɛn niŋdi yɛli to dabmiya yili ko dabmiya daba e dabliya naawuni zuɣu yili maŋa ni ka yɛn kpi e taɣa nina lihi ma ai wula bia bia da ʒiɛɣu ti kpali n dirila bin kpɛma man yi ka n yi miya. O yi di samli shee asiriya, ka o daa shɛli ni shee asiri ŋɔ. O lahi yɛn la ni shee asiri ŋɔ. Single 3 17 19 Single 3 17 19 To ka chaŋ ti gbaai kurili yaa ka guhiri zaawuni. O yi di samli shee asiriya, ka o daa shɛli ni shee asiri ŋɔ. O lahi yɛn la ni shee asiri ŋɔ. O yi di samli shee asiriya, ka o daa shɛli ni shee asiri ŋɔ. O lahi yɛn la ni shee asiri ŋɔ. Antini na masa na na na. Ŋmaala number ya single 3 17 19. Di piɛmili. Ku ŋmaami dibata maa zaa. 1 million. Use 32.5 grade diamond cement, which is better than the 32.5 grade you see elsewhere on the market. 30% stronger using diamond cement to manufacture blocks, you get 5 blocks more per bag. Diamond cement is produced here in Ghana at Aflao with a depot at Tema. It has 5 times the strengthening agent to harden the cement quicker. Really, above all, diamond cement. To. 1 million. To. To. Nine sa. To biɛɣuni ma kpɛ ka yɛn deei N to ka sen deei To. Di se ku ta sen ka deei To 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 to. Thank you all. This is not better Diamond Cement, the builder's choice. Diamond Cement. Wula ka yɛ ka niŋ nimmohi chana. Eh wula yɛ ka niŋ nimmohi chana. Ka zuɣu de a bi yɛn ti zaŋ bɔya a bi karisimi. A bi karibu. Abukar shuu maa ka n zaŋ niŋ abukar sibiri pa zuŋɔ asiba. Din ka ma yɛn yɛn kana n yab de yili maa. An nyɛ yili maa bon faaŋa bon faaŋa. Ni n zaŋ liɣiri na ko ʒimi kuli piɛm maa a di mali de gilaasi nim. O an bo duŋna Naawuni o nabi ko ma zuŋɔ asibiri. Ma ka kana maa n karina maa. Zaawuni polo yɛn nyɛli maa. Zaawuni polo man daa yɛ asibiri dali man daa bi taai saha. Chɛla. Saha maa mi nyɛla zaawuni. Ihin zuŋɔ asibiri ŋɔ an bi chihira. Asibiri ka a yɛli ma. Eh, ai. A nyɛ ni ti zaŋ boli a. Man daa bi taai saha. Ya a nyɛ ka n boli Abukar suu Abukar sibiri ka n zaŋ ti n timo ma Abukar suu. Eh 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 Abukar as Abukar sibiri. A daa bi zali ma saha. Ka n ti kiri ka a lee yɛn ni zuɣu. N mi mi ni daa bi zali a saha din ka n ŋɔya di chɛ ka man maani ŋɔ. Ku guhi ma zaŋ chaŋ zaawuni ka liɣiri maa yɛn kpe n nuu ni. Ihin n mi yɛli a mi a di pa taali yuŋ ŋɔ kuriga a ni ni bo laɣ piɛligi maa na nti ti a ka n kahi kpe. Maa n-di shili ŋɔ maa, n ni kuli bi lan garigi a ti yɛn la yɛn yɛma a yɛn yɛma ni di laasabu nyaaŋa. N kani ti kana ka a lan yɛma ni yuŋ polo, ka n kana ka a yɛma ni biɛɣu asiba yaha. A sibiri maa mi m-bala. Wumma, wumma, a bini ŋɔ a di ŋmanila kaman zilisigu biɛri. A mi, m mi mini a yiɣisina bili ni hal a mi n ku ŋma ʒiri ku yɛli ma. A na ʒi ŋma ʒe a yɛtɔɣa ŋɔ maa mi ŋmanila kaman n ni daa yɛli kaman kabbu laasabu la, a chaŋmi ni a kabi ka niriba beni. Wummi n Dagbanli maa, kabbu maa ŋuna m bi bɔri ni n wum li. N yɛl a mi a yaa sibiri, a zuŋɔ mi a sibiri wakati maa mi na bi paai. Ɛhii, zaawuni ŋɔ n yɛli maa, biɛɣuni a. Liɣiri maa kaman kana ni n ti deei ti yuŋ ŋɔ maa. To chɛla kuriga anii, yuŋ ŋɔ kuriga anii n ti deei liɣiri. Ɛhii, ka n ti na ka a lan yɛli ma ni n bia. Ka a kamina bee? A labimina. A nyɛ Kpɛli kpɛ nyɛ dini. Abukar Sabiri, a nyɛ yɛtɔɣ shɛli din beni. Ma ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli, naanzu maa nuu lan ka. Hali a ti ku kpa n-nyɛ liɣiri maa, nyɛ m-mala. Naanzu a ti ku lan kpa n-nyɛ liɣiri maa, nyɛ m-mala, man bi lan bɔra. Man je shiri yɛtɔɣa. A nyɛ a ʒiɛŋɔ, Naawuni bi niŋ ariziki niŋ a zuɣu maa. Naawuni zuɣu, Naawuni bi niŋla ariziki niŋ a nuu maa. A bahila yoli chani maa. Ka nyɛ na ʒiɛm. Nyɛ na ʒiɛm. Je zuŋɔ asibiri, zuŋɔ dabisili ŋɔ laɣ piɛligi n-yɛn kpe n nuu ni la. Di zuɣu naanzu a ti ku lan nyɛ a liɣiri, nyɛ m-mala naanzu man bi lan bɔra. Dogbuna. Man bi lan bɔra. A bi bɔra. Lima, a bi nya ni kanna kanna shɛli. Nyɛ mɔhi chani ka n kanna maa zuŋɔ asibiri. N ŋɔya. Chɛla a bi kari sibiri. N ŋɔya. A bi kari Ma sibiri. zuŋɔ asibiri, di nyɛla yɛlimaŋli lana ka ʒiri lan nyɛ ma ka n chaŋ kuriga anii maa yi ni zaŋ liɣiri maa na ti ta a la ka o yɛli. Ni miliyɔn kɔbishii. Ka kɔbishii A zuɣu nyɛ ni bɛ o. yɛri ka di ŋmanila laɣ kari shɛli nyɛli maa. To n yɛn pahila kɔbigi di zuɣu, kɔbigi maa ka a gba paali a dini m-bala, a nyɔri. Ai, man mani n-yɛla. Ai, Dogbuna a yɛri shɛŋa di ŋmanila kaman a ni yi zilisiri niriba la, man mi yaɣi zilisigu. Hii, di shili kaman maani maa. Ayi, n kaman di kanna maa, di zuɣu maa ni lan ku. N-daa be o. Man paala soli na ti baŋ ni m bi ye liiga. A, di ŋɔ a tiri dola ka che n gba kpɛrila, eh, abila, abila jiji ŋɔ. Naawuni yi pahi ti saawuŋ kaman kuriga pun zaa ka n yi maai ni ŋmaai nɔmba ŋɔ Naawuni ŋuna pumpɔŋɔ chɛ ka m pi duu m mali shili yina nti nɔ nɔ viɛnyɛla n-chibi a baŋ ni pumpɔŋɔ ŋuna taɣibu yɛn kamina maa bɛ lee be bɛ ŋma liiga chɛra ŋɔ ni ku yɛn dila m maŋ jina n-nɔ n-gili zaawuni ŋɔ ka m bahi pirigi daaŋa ajiya ka n ti mali shili yina single 3 17 19 3 17 19 ka m mali shili yina nɔ nɔ nɔ. Yama n tizo paɣa n tizo paɣa n tizo paɣa dim suɣulo labina eh kamina dim suɣulo ka ka nya dim suɣulo n di bɔri ni n ti a abaabo man ka booni abukar shu ya ŋɔ zaaha mi nyɛla abaabo to ka mi ni nya chani shɛm ŋɔ maa di ŋmanila a bela kaman a yɛn kpɛla safu suŋ ni domi hali di di nyɛla a bahila yoli chani maa to zuŋɔ ŋuna Naawuni mali a ma domi laɣ kara zaŋ chaŋ zaawuni polo di ku gu kaman minti pihita ni anu laasabu laɣ dibima n-yɛn kpɛma to laɣ dibima lan mi simsi la bi polli kaman a ni ʒiya ŋɔ maa a gba ayi ka n ni bɔri ni n nya ka ti zaŋ ti kpalanzuya gbuni taba n-nyɛ nya. Understand? Ma ni ʒiya ŋɔ maa, now back at Uganda, din daa 19 2010, n daa chaŋla Uganda. I was the International Court of Emiria. So I was to basto basto to agbaayiro. So ni yɛli maa n bɔri ni m mina. Eh, n di ku bɔa. N bɔ maa, a ka paɣa. Ai, man ka paɣa. A ku ʒiya ŋɔ ka ka paɣa. Eh, ai, ai, n daa mala o mi ni be shɛm maa kaman liɣiri lan bi simsi ni a mali paɣa yiriyiri paɣa chiachia domin zuŋɔ liɣiri yɛn kpɛma a gba aybo Nyin na kali gba zuɣu ka di na yɛn kpɛ a. Ah, ni yɛri ŋɔ maa ma la di ku di ku domi n guli ma ehe n mi ni zaa ŋɔ ka di yɛn kpɛ nuu ni di pa binshɛɣu din din kani di biɛni ehe Naawuni n bɔrila yoli maa. Eh, di dina bɔri yom a yuli Amida. Amida kili dini Ai sabon jira kan be ka fɔŋ ŋɔ kan be. Bɛn ka booni li sumeetu pindin pindin yili din miri li. Ai n bela n ba maɣa mini kɔtintaangi ni. Oh, wai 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 kɔtintaangi yili. Ah, n mini n mini n mini n mini n mini n mini n mini. Ai ka a paaki a loori. Eh? A loori. Loori. Bee moto din ku beni. Loori like what? Ah ah, maa gba mi loori. Ah, no no no. A gba ni nyɛ ma international concoctional mix up combination dress ŋɔ din to din tooi duhi loori. Ka pumpɔŋɔ ka n yɛra maa, m mi ni lɔra ŋuna yɛn dala lɔra, amaa ka pumpɔŋɔ ni na ʒiya ŋɔ ŋuna, liɣiri maa na kani. A gba ayi bɛ o, liɣiri maa na kani. Hii. Di zuɣu di niŋ a maŋa, a gba ayi bɛ o. Di zuɣu n laɣa mi, samli ka n yɛn laɣa maa, n zali biɛɣuni. Hii, zaa ŋɔ. Biɛɣuni sa kamina 10 million ka n sa yɛn ti a, a wum ya bɛ o. Eh? Ka ti ma laɣiri ka n lee kpe loori m-paagi. Liɣiri? Loori? Dim suɣulo, ti yɛn niŋ shɛm yaa, chama nti a ku chani ti nya loori, eh, taxi, nyin go mo n-kpe samli, a mali liɣiri maa nyin ku bom li. Eh, naawuni paati, bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ ka ai. Bɛ ŋmɛri ya maa ni kuri yaa zo jira, biɛɣuni kurisi yɛn zibila jira. Eh, because of what? Single 3, 17, 19. We are talking of. Should I vacate here or palangurate this side? Let me osmosis this side to make everything captures international cooperation of incumbents. Ka yi pa kuli ti fuɣi nɛma ŋɔ ka dɔni n-wum bɛ ni yɛn boli nambanima ŋɔ ka nambanima ŋɔ pa tab shɛm single 3 17 19 single 3 17 19 single 3 17 19 ka n dii chaŋ ti wurigiri n liɣiri n kuli Yɛn zuŋɔ tam a la m-bala. Kuriga anahi yaɣiya. Ka kuriga anahi yaɣiya. Ka liɣiri maa hali ni zuŋɔ ka a na bi zaŋ chaŋ ka wula. Masa a na bi gbaai ni ya shɛm maa. Ayi. Saha biɛlifu n ku guhi saha biɛlifu ŋɔ kuriga anu zuɣu ni gbain. Nyama. Naawuni ni o nam A ni nya ko Masa ma ma n yɛla. A nya ma. Man ni kana kpe ŋɔ yi bi deei liɣiri maa a nimbili n yɛn nya ka so n yɛn yɛla. Man bi ŋmaligiri mi chani shɛli pahila n yɛn deela liɣiri maa ŋmaligi chaŋ. Ti bi tirila liɣiri maa n suui yubu tam ka n kana ti yo. Masa wummi n dabali A zali ti la dabisili. N Ni daa zali asibiri. dabisili. N daa yɛn yaa asibiri. Ka asibiri maa paagi. Zaŋ liɣiri maa kana. Masa n daa bi wahi a wakati. N daa yɛn yaa asibiri. To bayan di nyaaŋa yaa n bi zɔri ka chɛri yili. Masa n yɛn ka lala dim suɣu ni yɛri maa n bi zɔri ka chɛri yili ŋɔ maa mini yiŋ bɔŋɔ a mi yiŋ ku paai anahi ŋɔ bee ka laa masa n bi zɔri fɔŋ ŋɔ di zuɣu wummi yɛtɔɣa hali yili ŋɔ hali yili ŋɔ man n yɛn dahali mi luhi ka mɛli jiranbiisa laɣ bihi n nyɛli n daa yɛn yɛn taami 10 million. 10 million yaa ka yaa yɛn bi bɔri million pia man ni kana maa n bɔrila 1.2 din ka n kana ni n ti deei ni bɔri shɛli n bala ka n ŋmaligi 10 million boo a yaa yɛri shɛli ŋɔ din zaasa man kpa nyaaŋa yɛtɔɣa n bala. A lee bɔrimi ni m bua bee dini ka a lee bɔra? Bee a bɔri ni n chɛ ka bɛ kana ti gbaag a? Ah, Master, aba, di zaa nyɛla Dagbamba n ŋɔya, Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. O, ti nyɛ Dagbamba ka a bɔri ni a fa ma. Master, n ku tooi fa. O, pumpɔŋɔ m pa maŋ ni Master, kama de. na, eh, Master, A bɔri ni a fa ma. Master, eh, ka lala, Naawuni zuɣu, Master, Master, A lee, aba, a lee. Master, Master, eh, Master, Naawuni zuɣu, aba, n ku ti niŋ ma. Hali ni ninkurigu ka bɔri ni a fa ma. Naawuni zuɣu, n ku Naawuni n ŋɔya, di nyami. Naawuni ni o nam zuɣu, a bi mi ma mi, aba. Tin ku be fɔŋ ŋɔ ni, a mini ŋun ka mi N zuɣu. Naawuni zuɣu nyama. Masa, ŋun mini N Dagbaŋ bɔri tama la ka a sa bɔri, a bɔri ni n kana ti deei li. To, Masa, ti ku niŋ li Naawuni bɛ suɣa asiba, Naawuni zuɣu, man sen kpahi neega, m bo liɣiri maa taai ka a naan chaŋ tuma ni. Nyamiya! Yi lɔŋ pii maa ka Nyama! ti zaŋ na. Masa! Nyama, nyama, a ni na niŋ daŋkpaɣu niŋ o naba ni, shee m-bɔri Masa, pumpɔŋ. gaafara, Naawuni zuɣu ni nyɛ. Naawuni zuɣu. Yɛhili, before ka na, di pala Aba, aba. awɔi, a ni yɛn nya. Aba, aba, aba. Di chɛli a. Naawuni zuɣu. A yɛn ni tama la ka yɛn kana ti deei li. Asiba, asiba, zaŋ chaŋ kuriga ayɔbu. N san zaŋ li ta n tahi. Asiba kuriga ayɔbu? Ee, n san zaŋ li na ka a naan chaŋ tuma. Ayi. Masa zom Naawuni. Ni mo, masa ku yɛn kpahi a dundoli n zaŋ li ta. Naawuni zuɣu. A di, ni yɛn ni kuriga ayɔbu ŋɔ gba, awa, di ku yɛn, di bi yɛn paai gba. Ka taali, ka taali. Ni chaŋ biɛɣu ni asiba shee, kuriga ayɔbu maa yi sa nyɛ yaɣili, ka m bi nyɛli ka kana. An paŋ binshɛɣu Ai, aba, ni shɛli masa. do wuntaŋa shɛli do mahiŋgu ni. Masa, aba. Ma yɛra maa n chani. A nyɛli. Ai, masa nyɛ bi mi, aba, laɣ bihi ŋɔ nyɛ dini. Laɣ bihi ŋɔ nyɛ dini, 10 million. 1.2 ka n yɛn bo n-ti a. Kaman ni zuɣu Naawuni yɛn pahi a ka di ni 10 million. A bi mi ni single 3, 17, 19 zaawuni ŋɔ gbaŋ ka di ŋme. Ai, laɣ bihi ŋɔ so ka a kana ti yɛri ka di ŋmani Naawuni so binshɛɣu ka a ku tooi niŋ maa. A laɣ bihi ŋɔ nyɛ dini. Ai, man guri ni zaawuni, zaawuni paagi. Ehe, kurigaanu zuɣu ni, hip, ka wɔɣiri li taɣi ʒishee, ka taɣi yili. Yili ŋɔ ni chaŋ ti dali bahi ŋɔ, m mi ni ni zuŋɔ bɛ shɛli din sa niriba ŋɔ yɛn kalila laɣipiɛligu yɔri zuɣu. Ka laɣibihi ŋɔ nyɛ din ka a chɛ ka n zaŋ n gba tiŋ ka maya n kalinli nyɛ ma. To a gba ni gbani ma tiŋ yo kam. Ai, chaŋ. Amaa saha maa ni paai yo wula ka bɛ na kuli n booni chɛ ka n taɣi siteesa yɛn Eh? Eh? Tomatoes bun boil. Eh? Come, eh, bun boil. Eh? Tomatoes bun boil. Eh? Bo, eh, bun boil. Eh? Tomatoes bun boil. Kai zanto, ne bun boil. Kai tomatoes bun boil. Eh? Ne bo, eh, bun boil. Kai tomatoes bun boil. Zanto. Eh? Kai zuwa. Ito biara de dindam. Kai, bo. Eh? Kai. Aba. Eh? Tomatoes bun boil. Eh? Choma, tomatoes bun boil. Eh? Yabo. Kai. Tomatoes bun boil. Hey, come on. Hey, bun boil. Hey, tomatoes bun boil. Now, the results of the National Weekly Lotto are 76, 76, 89, 89, 22, 22, 75, 75, 66, 66. The numbers again, 76, 76, 89, 89, 22, 22, 75, 75, and 66, 66. Thank you for listening. Goodbye. Oi. Kan ne shina yi tɔɣa. Chaŋ lotto kiosk ŋɔ maŋmaŋ ti. Wallace ŋɔ ŋma ʒiya. Wallace lie. This is not the captious international numbers that are calculated. Chaka n paagi lotto kiosk maa ni ti nyɛli viɛnyɛla. Abukar shu zai ti zaye sanin kumdi ni duniya ashela sanin tumani Abukar shu no Tangzam. Ka kan labi lihi namba nim maa viɛnyɛla. Dama bɛ ni boli shɛm Wallace ŋɔ. Oi! Naɣ n gom yɔŋ ka je oi! N nyɛ ba ya ŋɔ naawuni ko bin kuma. Abba, single 3, 17, 19. Single 3, 17, 19 ka. Abukar shu zai zaye sanon kumdi ni duniya ashela san Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. Yeah, 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. Yeah, 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. Yeah, 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3. Mba! Mba! Wai mba! Mba! N nyɛla n daa ka shu. O ku chana ku yɛra ku niŋdi ŋɔ niŋ ŋɔ kpuɣiri binyɛra n labira ka ku chana n ti zani ka zaŋ o maŋa n bilimbilim tiŋa ka zani n wari waa ami. Ye kula a ti zo mba n so saɣam ya pam. Chaba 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 Mba. Fɛn ni luɣuluɣu ŋɔ ka n lahi ka doli. Nawula. Chaba. Yeah, 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. Yeah, 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. Yeah, single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. 3, 17, 19. Single 3, 17, 19. Abukar shu zai zaye sanon kumdi ni duniya ashela sanam tumani Abukar shu no asore ngo Yongla na wuni nyin fati bai Mulete na katiro dongo Mulete na kamada lasango Mulete na katiro dongo Mulete ya kazante sama Oiti samle she asore.